Ngana pe pemikiran waktu itu kan. Waktu itu kan torang cuma tau kase habis doi. Iya, betul, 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 betul. Kuliah cuma tau pigi lab kita, rajin pigi lab. Rajin, mar? Rajin, mar main Dota. Nah, berapa tahun ngana kuliah, Cok? Bilang. Kalau memang bodok, bilang bodok. Tunggu, kita mesti cerita ini. Kita lulus itu 2011. Ih, cukup tua juga. 7, 2011 kita masih batoto. Sampe kita pake baju kantor, itu ampa kali, 4 hari kita nya pernah ganti. Nya pernah ganti? Karena so nya ada doi. Kenapa papa so nya sadar? Aduh, Tuhan Yesus. Kita jam 12 kita berdoa, nggak tahu, kita bilang, "Tuhan, ngana taruh di mana kita pe masa depan yang akan ada dong." Tiap hari kita DM orang, "Kak, follback, Kak, follback, Kak, mau cari iPhone," tiap hari. Tiap hari, Ki? Tiap hari. Kita nya malu, kita COD. Pernah kita ba-COD dengan sepeda. Di Palu? Di Palu. Tuhan, kita suka buka di Manado. Kita suka invasi ke Manado. Kita ke sini, bulan Agustus. Nah, datang bulan 8. Kita ba-chat pa ngana. Kita ba-chat pa dia, dia nyanda read. Tuhan. Jadi istilahnya ta pe partner bisnis dang. Partner bisnis, nah. Ta pikir pa ngana. Kalau ngoni iko, pertama kita itu di Bonua Store, sebenarnya cuma unboxing iPhone 13 Pro Max. Abis dari itu, kita posting tanda tangan. Kita sudah jadi pemilik. Terima kasih. The power of Rinaldi Gilbert. Eh, kong torang sebenarnya Bonua Store, Ki, biking e-sport. Kita tetap pikir itu. Biking e-sport sebenarnya. Ini ada nda yang setuju kalau torang biking e-sport? Everybody sing a song, do da, do da. Well, everybody sing a song, oh do do da day. Everybody sing a song, do da, do da. Well, everybody sing a song, oh do do da day. Oh do da day, oh do do da day. Well, everybody sing a song, oh do do da day. Oh do do da day. Sudah? Sudah. Sudah? Oh. So manyala depe dupa. Oke, di sini sudah ada owner Banua Store, ya. Bukan owner sih, termasuk kita, termasuk kita, stakeholder. Stakeholder. Stakeholder Banua Store, ya. Ini podcast kali ini, kenapa kita undang beliau? Karena beliau ini sangat Jang panggil beliau kwa. Apa dang? Biasa jo. ALM, ALM. Apa juga? Almarhum. Almarhum, kita kira alma mater. Oh, ya. Oke. Di sini kenapa kita undang pa brother Eki ini, namanya Eki. Iya. Kenapa kita undang? Karena depe kisah ini sangat menginspirasi. Ini bersangkut paut dengan Banua Store Manado, ya. Torang ini salah satu pemilik Banua Store Manado. Nah, Eki, nama lengkap apa, Ki? Ta pe nama lengkap sebenarnya Eki Ciputra Tosalenda. Oke. Cuma karena di SMA itu, guru-guru ja pangge Ciputra. Guru-guru pangge Ciputra. Ciputra, oh, sebagian dang. Nah, cuman lantaran ta pikir ta sugesti terus sampe kelulusan pun, ta pe nama, ta pe fam itu Tosalenda ilang. Sama deng kita, ta pe nama Renaldi Gilbert, dong pangge Opo. Karena dari SD kita waktu iko pramuka, ta pe guru mo pangge Renaldi, panjang. Panjang. Ya pangge Opo. Dia pikir kita orang Sanger. Padahal orang Siau, beda, beda pulau. Sebenarnya Ungke sebenarnya. Ungke. Iya. Berarti so mo pangge ngana pe nama ini Ungke. Terserah. Bro, Bro Ung. Bro Ungke. Bro Ungke. Oke. Ya, ya. Sebelum Banua Store di Manado, Banua Store sebelumnya ada di mana? Depe awal sekali ngana merintis Banua Store itu dari kota mana dulu? Palu. Palu. Iyo. Ngana berasal dari kota? Ampana. Ampana. Mar itu kita tampa lahir. Mar mace, kalau tidak bahasa Palu. Kalau Palu. Mar ta pe mama orang Manado. Orang Manado? Iyo, di Tikala. Oh, berarti memang pantasan ngana suka buka di sini, kan? Iya, salah satu memang ta pe mama itu orang Manado, kong mar ta pe papa bukan orang Manado. Ngana TK di Ampana? Di Ampana. SD? Di Ampana. SMP? SMP Ampana. Baru? Palu, SMA baru Palu. Oh, ngana merantau ke Palu? Habis SMA di Palu, kuliah di Di salah satu universitas. Biasa, tit. Sebut merek juga. Jangan, boleh. Karena kita kasiang lulusan SMP, ngana mau pamer ngana pe S1. Terlalu atau SMP, ya. Nah, Ki, ngana kiapa sampe tapikir usaha jual HP? Atau ngana pe usaha pertama apa dulu yang ngana hasilkan? Yang pertama hasilkan itu pertama kali ngana pe usaha, ngana pe jiwa entrepreneur ini keluar. Iya, keluar. Aduh, SD. SD? SD. Kiapa SD? SD kita kelas 5. Jual apa? Stiker. Stiker. Jadi waktu itu di SD, kita torang pe zaman SD itu suka sekali ada stiker-stiker kayak apa, Donald Bebek. Oh, stiker-stiker. Stiker-stiker mengkilat dang. Kulkas. Ya, begitu. Stiker-stiker di kulkas. Oh. Mar, itu kalau ngana mau beli, karena dia satu kertas HVS itu dia banyak macam toh. Ah, jadi tapi tamang-tamang mau beli agak mahal. Jadi kita beli itu satu HVS, kong kita gunting-gunting dorang itu. Ngana bikin sendiri? Kita ecer pa dorang. Oh, ih, kelas 5 SD itu. Kelas 5 SD, sesuai mau jual. Memang otak kapitalis dari kecil. Kapitalis tuh. Otak mencari untung dari kecil kan. Itu usaha pertama. Baru SMP? SMP kita nyanda usaha. Nyanda. Maksudnya nyanda. Eh, ada kote agen pulsa. Eh, aduh, agen pulsa kita. Aduh, kasiang 2004, 2005, kita agen pulsa. Ja basuntik-suntik lagu di Nokia N-Gage. Oh, iya, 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 iya. Nokia N-Gage itu yang depe istilah kak suntik kan? Suntik, torang ja isi. Jadi kita jadi itu aplikasi di komputer. Berapa dia minta pulsa, depe keuntungan berapa pulsa? Pulsa depe keuntungan 2.000 sampai 3.000. Dalam satu kali orang baisi? Iyo, satu kali transaksi. Kali kalau 10 orang baisi pulsa. Ih, lumayan loh untuk anak SMP itu lumayan. Iyo. Bukan SMA, SMP kita nyanda. Oh, SMA. SMA kan jual pulsa dengan suntik-suntik. Suntik-suntik lagu. MP3? Iyo, MP3. Di N-Gage, 6.600. 6.600. Nokia daong itu. Ah, iyo, N-Gage, mau N-Gage Classic, N-Gage minta berapa? Pokoknya kalau dia lengkap, satu kali enteru 10.000. Wih, lumayan. Itu 10.000 murah sekali. 2000-an, 2002, 2003. Itu 2004. 2004. 2004, 2005. Ih, nah, ini breaks, sadis breaks gitu. Nah, abis SMA, Ki, ngana kuliah toh? Kita kuliah di Di Manado? Di, iyo, di Manado. Tunggu. Ngana kan kuliah, Ki. Ya, kamu tunggu, kan, so tatawa, ya, berarti ada yang tumbas. Ngana kan kuliah, Ki. Kuliah itu, apa, jurusan apa kong ngana kuliah? IT. IT? IT. Lulus pada waktunya atau lulus tidak? Oh, nyanda. Oh, tidak. Tahu tuh. Anak gamers, Dota, tuh, talambat, anggap kuliah itu nyanda penting. Maksudnya, torang pe waktu itu kan masih Ngana pe pemikiran waktu itu kan. Waktu itu kan torang cuma tau kase habis doi. Iya, betul, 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 betul. Kita kuliah cuma tau pigi lab kita, rajin pigi lab. Rajin, mar? Rajin, mar main Dota. Rajin mar main Dota, ya? Sampai jam-jam 7 malam. Aduh, itu tidak patut dicontoh ya, ya, jangan dicontoh, adik-adik, ya. Tapi memang ya, so begitu alur kehidupan, ya. Mar ada sisi positif. Apa? Kita jadi Apa ada sisi positif dari main Dota? Nyanda ada sisi itu, maksudnya memang bermain Dota itu menghabiskan waktu. Mar torang jadi konsisten dan melakukan satu hal yang torang suka, jadi konsisten. Kita bapikir, tapi kan yang torang suka. Iyo, mar kita tapikir, seandainya yang kita suka itu tapi pekerjaan, iyo, kita akan jadi konsisten kayak kita suka main Dota. Nyanda mo dapa rasa tu kerja. Nyanda mo dapa rasa, nyanda mo dapa have fun. Kalau pemasukan ada. Iyo, kalau itu masukan, maksudnya benefit for ngana. Itu salah satu yang bikin kita jadi konsisten dang. Nah, berapa tahun kuliah, Cok? Bilang. Kalau memang bodok, bilang bodok. Kalau pande, ya sudah, pande. Kita nyanda pintar-pintar sekali, mar nyanda bodok-bodok sekali dang, pas-pas dang. Iya, kalau kuliah kok begitu, diajarkan kan bukan kuliah capat-capat, mar kuliah bae-bae. Iya, kuliah bae-bae. Sangat bae-bae kita cuma lulus SMP kita sih ya. Nah, bukan pernah kuliah di Nyanda, oh, nyanda pernah kuliah kita. Nggak mampu tapi bapak membayar kita kuliah, nggak mampu. Nah, Ki, kuliah. Lulus. Lulus. Nah, begitu lulus, langsung entrepreneur nggak? Atau kerja dulu? Nyanda, nyanda, nyanda. Kerja nggak? Jadi, pe pas lulus, tunggu, kita mesti cerita ini. Kita lulus itu 2011. Ih, cukup tua juga ya. 7, 2011 kita masih batoto. 12, iyo, kita lulus 2011, eh, 2012. 5 tahun kuliah, toh. Harusnya cuma 4 tahun. Iya, mar kalau teknik kan biasa itu, 5 tahun, 6 tahun biasa. 4 tahun itu cuma 80% mayoritas perempuan. Iya, karena memang dorang perempuan itu lebih fokus ke fokus kuliah. Kuliah, betul. Jarang ta-distract dang. Iya, jarang ta-distract dengan ekstrakurikuler. Laki-laki kan so game, so di, ya, kita basket juga. Kita bola kaki juga. Ngana iko samua? Kita iko semua. Kita juga menembak, jangan kata itu menembak. Cerita mati itu. Kriminal, kriminal itu. Menembak apa lagi? Babi hutan, babi hutan. Cuma basket Dota, basket Dota gitu. Kong? Nah, kong itu 1 tahun kita yang belum ambe, kita belum bisa ambe ta pe skripsi. Jadi kita 1 tahun itu betul-betul pengangguran. Oh, ngana revisi kita. Dalam 5 tahun itu 1 tahun pengangguran? 1 tahun, maksudnya kita so lulus toh. Oh, so lulus. So di wisuda ini, mar kita belum bisa terima ta pe ijazah. Karena? Karena masih ada yang mau direvisi. Oh, nah, jadi tapi sudah diluluskan. So diluluskan. Tapi masih ada revisi. Ada revisi karena kita suka cepat-cepat kelar karena kita kasihan ta pe orang tua, karena pas di ujung itu kita pe papa, kita pe orang tua mengalami kayak dia pe finance nya so nya bagus dan so nya bagus kayak pertama kita kuliah dan. Dia pe finansial orang tua. Iya, dia finansial di situ, kalau dia pe grafik chart turun dang. Oh. Nah, di situ kita so mulai barasa. Mar dulu ngana rasa ngana ini cukup top performance kalau istilah. Top performance waktu kuliah. Maksudnya, oh, kita beli makanan so nya pilih-pilih ngana? Beli makanan waktu kuliah? Bukannya begitu, bukan juga begitu sih. Cuman untuk kalangan kalau mau bandingkan dengan teman-teman lain, kita masih bisa gampang-gampang makan enak, makan di KFC, ada motor, teman-teman yang ini Dulu waktu kita kuliah, Ki, kapan kita so kuliah? Nih, berarti pernah kuliah? Ya, kita pernah jemput orang magang, magang di magang di kuliah, magang di kuliah. Magang di kuliah. Tapi tamang, Ki, 50.000 3 minggu. Oh, tuh. 50.000. Dia makan, dia pe jam makan siang, dia pe jam makan siang itu makan malam. Jadi dia makan pagi. Makan siang dia skip, makan malam. Cuma dua kali makan? Iya, dua kali makan. Mar rasa itu cuma nasi dan telur. Hidup paling banyak dalam 3 minggu itu, 2 minggu itu tamang pangge makan. 1 minggu kan tuh dia beli sendiri. Iya. Mar orang-orang begitu sebenarnya gampang berproses menurut kita. Kita yakin sekali. Nyanda semua sih. Nyanda semua sih. Nyanda semua. Iya, yang rajin belum tentu kaya. Kan nyanda menjamin kan rajin kaya. Yang malas lah belum tentu kaya. Belum tentu kaya. Ah, ini mau cari ke sana kan susah lah juga. Tuh, karena mau bahas, kita tuh bahas torang pe kuliah ini. Torang bahas bagaimana torang pe hubungan sekarang, gitu. Nah, lanjut. Bagaimana tuh? Bagaimana tuh tadi? Sudah, so kelar revisi. Ah, revisi. Kita kelar. Jadi 1 tahun kita di kos ini. Di kos? Di kos di dekat kampus, dang. Ah, nanti di bakos. Bakos kita. Nanti sapa-sapa tu kan aja. So personal ini. Oh, personal. Kau setelah itu. Cerita. Kalau kamu udah mati. Habis itu, lupa ya. Habis itu kelar revisi, kita so dapa ta pe ijazah, dang. Dapa ijazah. Tahun keenam itu. Tahun keenam? Tahun keenam, tahun kelima kita lulus, tahun keenam kita dapa ijazah. Karena 2012 berarti dapa ijazah. 2013 kita dapa ijazah. 2013. 1 tahun kita revisi. Itu entah kita yang bodoh atau memang sulit dapat depe kesempurnaan itu revisi. 1 tahun itu? Atau kita malas. Game lagi 1 tahun itu? Iyo, seling-seling. Aduh, memang talanggar banyak. Addicted kwa itu. Iyo, addicted ngana dengan gaming ngana. Kong? Nah, dapatlah ijazah. Habis itu dapat ijazah, kong kita ingat sekali, kita pe papa waktu, maksudnya torang dapa betul-betul mau bilang, bukan mau bilang broken family juga nyanda, cuman mau betul-betul down ta pe papa dan terlilit hutang. Oh, kalau negara krismon waktu itu ya? Iyo, dikasih jatuh krismon dan. Kong jadi kita harus cari makang sandiri. Nah, nah. Ngana anak sandiri nih? Kita sebenarnya tiga bersaudara. Sebenarnya? Iyo. Cuman pokoknya tiga bersaudara, kita pe ada ta pe kaka, dia so duluan kerja nih, ta pe kaka satu baku bantu di ta pe kaka pe kerja dang. Nah, ngana yang bungsu ini? Kita yang paling kecil. Iya, yang bungsu. Yang paling. Kong pe pas so kelar kuliah itu, kita buka-buka aplikasi. Ngana di Manado, orang tua yang di Palu, di Ampana. Ampana so down ini? Iyo, so down ini. Ngana di Manado? Di Manado. Kita kurang cari makang pa tamang ini. Masa? Iyo. Astaga. Pa Mario pe kaka. Mario pe kaka. Kaka sepupu. Makang, cok. Iyo. Dia pe nama Wa dan kita itu, maksudnya, tamang bae sekali lah itu, Wa itu. Maksudnya dia tahu dari kita dari susah, kita dari kos itu bagaimana. Susah sekali kan ini? Bukan susah sekali juga sih, maksudnya kita pe standar susah, susah sih, lumayan sih. Oh, kan kita so pernah rasa makan nasi dengan nasi, to, kong ni mie deng arang. Ngana. Itu sering terjadi di kuliah. Serius ini? Iyo, karena kenapa? Karena torang kalau pe pas dapa jajan, torang pe euforia kan terlalu berlebihan. Oh, ba-manage uang. Langsung buang di awal. Langsung buang tu kali, pi makan di KFC, buka billing, main Dota sampe pagi. Oh, berarti bukan memang susah, tapi memang nintau manage uang. Manage uang. Mar kita barasa itu proses kayak, oh, bagini pe arti hidup, kasih nyanda, bagini depe susah kan? Iyo. Nah. Jadi kita bertanggung jawab pa ta pe diri sendiri. Susah bodok berarti. Bodok atur doi. Bodok atur doi. Jadi ngana rasa dia pe susah tanpa kesengajaan ini. Iya, begitu. Tuhan, oh, begini susah. Terus dia bisa minta uang sebelum dia pe tanggal terima jajan begitu kan. Akhirnya kita install jobstreet.com. Ada itu aplikasi. 2000? 2013, eh, 2000, pas kita lulus itu, 2013. Duh, internet masih slow sekali itu. Iyo, masih Internet masih patah-patah. Di situ belum ada Instagram, stau. Stau di 2013. 2013 so ada, Cok. Kita bikin Instagram 2013. Kan bikin IG di Iya, 2013 kita bikin IG. 2013 kita cuma baru tahu FB dengan Friendster. Nah, FB dengan Friendster. Nah, kong Ngana cari di street. Di jobstreet.com. Oh, jobstreet. Itu ada di aplikasi di Android, dang. Di situ kayak itu platform untuk orang untuk cari kerja. Ih, tapi kan itu luar negeri kah? Nda, Indonesia. Oh. Nah, jadi torang upload kita pe dokumen-dokumen, kita kas main, kas maso di bank BCA, Bank Permata, bank-bank semua, bank semua. Masih masuk ya. Dapa calling lah salah satu bank. Ya, nya apa sebut merek ini? Ada salah satu bank. Salah satu bank ya. Bank swasta dang. Dia telepon, eh, Pak, ya. Dia sendiri kage. Dia belum lihat ta pe CV dan ta pe kurikulum vitae. Pas bilang, "Iya, Pak, Bapak di mana ini posisi?" "Oh, ada di Manado." "Hah?" Dia kage. "Hah? Bapak di Manado?" Dia banknya di? Jakarta. Ah. Kong? Nah, oh iyo, Bapak mengingat ada pernah upload dokumen untuk apa, pencarian kerja itu di jobstreet.com. Oh iya, ya, kami mengundang Bapak untuk interview. Interview? Di Jakarta. Astaga, kong ngana nyanda doi? Nyanda doi, lusa. Oke. Kita papa so nya bisa kerja, kita mungkin ta papa nya bisa kerja, ta papa belum bisa bantu karena ta pe papa pe usaha lagi down, antara itu hutang. Untung ada ta pe kaka, ta pangge Ko Franky dan ta pe koko dan dia kirimkan ta pe doi tiket. Oh, cuma tiket tok? Tiket tok. Lusa interview, berangkat ta beso, de pe lusa kita interview. Kong ngana mo tinggal di mana Jakarta? Ada pa ta pe sepupu. Oh, untung ada saudara, Cok. Mar di Bekasi. Aduh, jauh Bekasi. Jauh Jakarta sekali. Itu, Bekasi Jakarta itu sama dengan beda provinsi. Beda provinsi. Jauh sekali. Jauh sekali. Nah, di situ kita baproses Jakarta. Oke, nah langsung. Di situ kita tahu arti, maksudnya bukan lebay, maksudnya kita tahu sandiri itu arti. Itu betul-betul ngana bertanggung jawab pa ngana pe diri. Deng bagaimana ngana mo makang ini hari deng besok. Dengan ngana pe pakeang ini, ngana tako mo kotor, mo cuci, toh? Sampe kita pake baju kantor, itu ampa kali, 4 hari kita nya pernah ganti. Nya pernah ganti? Karena so nya ada doi. Mo beli baju kantor, kita pe kaka kase cuma, maksudnya so banyak skali dia ada kase, jadi kita so nya mo terlalu menuntut. So bagitu so bagus skali dong. Kita so nya bisa, cuma kita, mar di situ kita betul-betul maksudnya berproses sedang. Jadi kita di Bekasi, de pe lusa ke Jakarta. Ke Jakarta. Pokoknya singkat cerita, kita berutinitas itu bangun jam 3 subuh. Ini so kerja ini di bank sana? Belum kerja nih, cari kerja, tapi bangun jam 3 subuh. Kenapa bangun jam 3 subuh? Masa punya Hotman Paris tuh? Torang di Bekasi jam 3 subuh. Hah? Orang Jakarta itu kerja masuk kantor jam 7. Jam 7 pagi? Jam 7 pagi. Jam 3 subuh bangun, mandi, prepare semua itu sekitar 1 jam. Mo, karena torang sarapan. Jam 4 itu torang so musti ka stasiun. Stasiun Bekasi. Oke. Parkir motor deng ta pe kaka di situ. Kong? Perjalanan ke sana sekitar 1 jam. Naik busway? Naik kereta. Naik kereta. Naik kereta. Kalau naik busway sudah selamat tinggal, sih terlambat. Terlambat itu? Terlambat. Iya. Jadi turun dari rumah, torang so musti itu 4.30. Harus? Harus. Karena pe sampe di stasiun di Bekasi, mo turun itu nya langsung pa pe muka kantor. Oh, karena jadwal kereta ngoni kejar. Ya, jadwal kereta pertama dengan, karena mo turun pe sampe di Jakarta, nya langsung pa pe muka kantor, kamu musti naik Kopaja le. Nomor itu. Nomor berapa iki? Karena ingat. Nomor 67. Dia masih ingat. Masih ingat. Kan kalau angkot Jakarta kan nomor. Iya, nomor 67 itu Blok M, Blok M, Blok M. Mengitari Blok M, Blok M, Sudirman, Thamrin. Jadi dia baputar. De pe ongkos perjalanan PP itu berapa? Ngana masih hafal, nggak? Kereta itu kalau nda, kita lupa ya, kalau kereta itu kalau nda salah sekitar 7.000. 7.000. Ah, oke. Kereta. Tambah Kopaja? Kopaja 1.700. 8.500. Bola-bale itu? Bola-bale. Berarti pengeluaran baru kok naik itu 17.000. Dengan makang, pokoknya sara lah. 100.000? Satu hari. Satu hari? Satu hari dengan makang. Ih, gaji 3 juta nya nda cukup, Cok. UMR di Jakarta kan waktu itu lumayan tinggi. 4 jutaan toh UMR? 4 jutaan kayaknya. Toh, UMR Jakarta? Iya, berarti tetap sama. UMR 4 juta. Astaga, kong pengeluaran 100.000 satu hari. Berarti ngana pe fund tu 1 juta dong? Kita pe uang nyanda tasimpan. Kong Berapa tahun ngana kerja begitu? Kita pindah, kita pertama kerja di, nyanda, kita nyanda di BCA. Ini BCA, pokoknya BCA sudah berujung gitu. Pokoknya kita itu bank BCA so tes, itu tes BCA itu sampe ampa kali. Sampe di terakhir itu so minder dang. Tes pertama kita lulus, tes kedua kita lulus, tes ketiga kita lulus, tes keempat. Pokoknya ini kayaknya dari 10.000 peserta deh. Nah, pokoknya so dia pe tes keempat ini, so ditawar BCA. So ditawar So ditawar BCA ini. So di last, ditawar BCA itu, itu ampa kali tes lagi. Lama di situ? Ampa sesi di situ. Astaga. Sampe kita, itu kita bilang, tes paling susah seumur kita hidup. Kalau ujian skripsi. Astaga. Di BCA. Mar ngana nyanda pantang menyerah berarti kan, tes-tes terus supaya lulus toh? Nyanda, nyanda, nyanda. Tes BCA itu ampa kali. Dorang pake vendor. Dorang pake vendor. Oh. Jadi, vendor pertama saring dari 10.000 jadi 5.000, 5.000 jadi 2.500, 2.500 jadi 1.000, depe terakhir tinggal kayak 200 orang. Dan ngana lulus ampa-ampa itu? Lulus ampa-ampa ya? Ya, ampa-ampa. Tuh, tiga, tiga. Tiga. Yang keempat itu Yang terakhir? Tiga kali tes, tiga sesi, sorry, tiga sesi. Dia sharing lagi di situ. Sesi pertama ada yang gugur, sesi kedua, sesi ketiga. Kong kita baku dudu ni samping-samping, kage ini carita. Bro, dari kita, so dudu ini toh, so, Dudu, oke, dudu. So bangga kita ini dan salah satu yang, maksudnya, dari yang beberapa tereliminasi itu dan. Deng HRD ini? Nyanda, Belum. Dengan orang-orang yang calon-calon mo yang bates juga. Oh, iya, iya. Nah, so pegang map kita, apa, buku, Hitam putih? Hitam putih semua. Baju rapi, potongan. Bapa carita. Oh, kan orang Manado kan agak susah itu bicara bahasa. Ayo, ngana mo bahasa, lugu, ayo. Lugu ya toh. Ah, jadi ya lugu-lugu ya cuma ja iko di film dang begitu dang. Iya, iko di Contoh-contoh kayak di film-film sinetron. Ternyata di samping-samping begitu itu lulusan apa? Atma Jaya, UI, Universitas Pancasila, Eh, bapi hati. Padjadjaran. Kita langsung berpikir, so pasti gagal. Kong, betul dong kita gagal. Gagal, kan? Gagal. Maksudnya, depe tes, wih, gokil sekali sih, maksudnya depe tes itu, dan. Depe as-as tuh itu. Do, dorang so pe, dorang pe IQ 2000 sto. Kita yang cuma pas-pasan dan, kong dorang kage. Kita satu-satunya yang di situ yang dari luar Pulau Jawa. Oh. Luar dari Pulau Jawa. Karena kan kena masuk lewat tuh JobStreet. JobStreet itu. Dorangnya pake apa? Dorang, pokoknya di mana pun ngana mau, dorang terima. So buang tiket, kita sedih sekali kita. Kong kita pada itu so telepon, "Pa, kita so lulus terakhir ini, so terakhir lulus." Ini so berapa lama di Jakarta ini? 1 bulan. 1 bulan. Iya. Kong ngana bilang ini, Kemungkinan besar taterima. Iya. Dorang so kasih selamat tuh, papa so kasih selamat tuh. Ini baru kemungkinan, kiapa ngana so telepon? Kong? Kita papa so carita, "Oh, Eki sekarang di BCA." Aduh. Satu kampung tahu kita di BCA, tahu di Ampana. Jakarta. Di Ampana. Bahkan ada bilang kita di Bank Indonesia. Sobos, sobos. Sobos, jadi. Tuhan. Kong? Kong, nyanda terima tuh. Kita mulai kayak di film-film, no? Buka koran, ada lamaran, kita chat, kita SMS, ada yang lewat aplikasi, ada lewat email, ada yang kita datang langsung. Jadi kita bagi semua. Berarti ngana pe hidup setelah ditolak oleh BCA, ngana hunting terus pekerjaan? Hunting terus. Sampai dapat di satu titik, kita say thanks itu pa ta pe bos itu, ta pe bos pertama. Bos pertama ini? Bos pertama. Di perusahaan apa? Di bergerak, pasti satu Indonesia tahu itu. Maksudnya bukan satu, orang-orang bagian kameramen pasti tahu, apa kamera yang suka-suka bikin konten. Oke. Pusat Kamera. Di Jakarta? Di Jakarta. Dia pe nama, anu, sekarang DOS. DOS? DOS. Daerah mana itu? Digital Online System. Ah, itu di daerah Jakarta, di Sudirman. Oh, dia di Mall Ratu, kompleks elit dong. Iyo, di Mall Ratu Plaza. Kita di situ depe tes lucu. Kita kan anak basket toh, suka main basket toh. Ah, oke. Nah, ta pe bos ini anak basket, baru kenal dengan Densu. Densu, Denny Sumargo. Denny Sumargo, bataman bae le itu dorang. Bahkan Denny Sumargo waktu lalu dia pernah datang pa depe, apa, dia kayaknya salah satu pemegang saham di Sony dang, Sony Indonesia. Oke. Ini ta pe bos ini dang. Kong dia tanya, ternyata dia orang Makassar. Yang bos? Ini bosnya DOS ini, Pusat Kamera. Sama ni Densu dang orang Makassar. Iyo, nah, dorang baku tau di situ. Ta pe bos ini mantan PON Makassar. Oke. Dia lihat kita kurikulum vitae, dia cuma satu ta highlight pa dia. Bukan kita pe skill, bukan kita pe apa. Apa yang dia highlight pa ngana? Basket. Basket. Hobi, kan? Terus hobi? Kita hobi basket. Basket. Oke, kita tertarik pa ngana. Kong dia tanya begini, Ada basket. Jadi dia coba begitu, maksudnya, iyo, ada basket. Oh, posisi berapa? Oh, Oh, dia coba ngana pe pengetahuan Iyo, tentang basket. Dia kira kita cuma sekedar main. Jadi so bukan tanya soal pekerjaan. So nyanda, so nyanda. Dia cuma Posisi apa? Langsung itu duluan dia tanya. Oh, basket. Oh, kita le basket. Nah. Dari mana? Dari kita, dia tanya. Ngana dari, kamu dari mana? Dia bilang. Langsung, saya dari Manado, Pak, dari Sulawesi Utara. Sulawesi. Sama-sama Sulawesi. Kong dia kayak ada depe Sulawesi pride begitu, Sulawesi proud. Kalau ada ikatan toh. Iyo, kayak ada langsung bilang, iyo, ngana begini jo, ngana kan ada basket toh, kita suka main basket. Langsung dia bilang, nggak tahu Denny Sumargo, kita tamang itu. Nanti torang main basket lusa deng dia. Betul. So bukan cerita kerjaan ini. So nyanda, dia bilang sudah, langsung bilang, ngana pi kaluar jo, ngana cari makang, napa doi 200 ribu, ngana pi cari makang. Dia kasih doi pa ngana le. Kita pi kaluar kan masih banyak itu pegang-pegang, maaf, kasihan. Oh, dia antri pa ngana di belakang banyak itu. Banyak. Astaga, bujur sekali. Cuma gara-gara basket. Gara-gara basket. Basket. Itulah, ini jadi pelajaran bahwa jangan terlalu pandai kuliah. Iya. Kadang-kadang ada faktor ekstrakurikuler yang bisa membuat ngana taterima. Faktor lain, karena memang orang cari kerja lagi bukan cuma, lain kali bukan cuma faktor memang di atas kertas pandai. Iya. Tapi memang garis tangan itu ada. Iya, iya, iya. Garis tangan ada. Dan mungkin depe persepsi dan beda, dan misalnya keberuntungan le ada. Ada. Faktor keberuntungan. Mungkin mar depe cara menilai pun dia yang nilai langsung itu bukan orang lain loh, bukan HRD, depe bos. 01 di situ. 01 di DOS itu. Kong sekarang dia memang so paling pemegang saham, mungkin setahu salah satu pemegang saham terbesar di Sony Indonesia. Sony Indonesia. Iya. Wih, di Brex, Brex. Kong. Ya, beruntung lah. Oh, sudah. Beruntung. Oke, dapat 200 ribu ini. Cari makan. Cari makan sudah, so, depe bos so terima kerja. Oke. Kita so maso, dia so jelasin depe job desk. Mar bukan dia yang jelaskan, ada depe orang HRD. Oke. Nah, dia panggil depe orang HRD jelaskan. Ngana kerja apa di tampa kamera itu? Ah, kita jadi web develop, apa? IT support. IT support mar kayak so samua dang kita kerja. Depe job desk tangani samua bagian IT di itu kantor. Dia ada tiga toko. Tiga-tiga itu ngana tangani? Tiga lantai. Tiga lantai? Tiga lantai. Makanya ada lantai satu, lantai dua, lantai tiga. Ada meja sandiri? Nyanda ada. Ih? Nyanda ada meja sandiri. Jadi kita ke sana kemari di tiga lantai ini. Oh. Apa yang rusak, apa yang, akhirnya lantaran dia kayak bingung begitu kita ke sana kemari, dia kasih kita kayak meja sendiri untuk batangani depe kayak Google Ads dang di search engine. Iyo. Iklan search engine. Misalnya, ngana mau tulis di Google dang, penjualan kamera, ngana enter. Oke. Nah, itu mau muncul. Timbullah itu pertama. Pusatkamera.com. DOS pertama. Nggak, Pusat Kamera. Jadi DOS itu depe PT, Pusat Kamera nama toko. Oh, DOS ini membawahi toko itu. Nah, toko-toko ini sampai banyak ini. Nah, kong sudah potong cerita, kita di situ sekitar 1 tahun. 1 tahun. 1 tahun main basket malam deng dia terus. So, jadi dia percaya sekali. Pagi kerja, malam main basket. Iyo, mar 3 hari, apa, 3 hari satu kali itu. Oh. Kong dia, aduh, ngeri-ngeri dorang pe circle sampai kita. Oh, berarti kan dapat privilege, dapat pangge makang. Iyo, iyo, orang kita pernah main sama-sama deng Densu. Ngana privilege. Di DXPM. Wih, berarti kan salah satu karyawan yang dekat deng bos waktu itu. Iyo, lantaran cuma karena basket. Mar kelama-kelamaan, lantaran kita so talalu cape. Duh, cape sekali. Masuk 7.15, masuk 7.15, masuk 9.45. 9.45, karena Mall Ratu Plaza itu, Mall Ratu Plaza itu buka jam 10 pagi. Pulang? Jadi, pulang kita masuk shift siang dan cuma shift. Iyo, jadi cuma sampai jam 8 malam. Mar memang rata-rata toko di situ tutup jam 8 dang, yang bagian lantai tiga dang. Jadi kita so boleh keluar jam 8. Nah, kong kita bosan. Ngana bosan nih. Kita bosan di situ. Kita nonton lah Wall Street. Wolf of Wall Street. Nggak kan? Aduh, Tuhan ampun, Wolf of Wall Street. Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio, broker saham. Broker saham, ngana langsung suka sekali. Taruba ngana pe mindset ini. Kita kan itu Film bikin bodoh. Film bikin bodoh. Jangan bikin bodoh, maksudnya ada ta apa, motivasi lain. Motivasi kan. Iyo, jadi kita lihat, Wolf of Wall Street. Enak ini broker ini, kong. Jadi ini jadi broker saham ini, kong. Oke. Ya, oke, kita mulai carilah saham, apa? Beli saham gitu. Eh, depe ilmu. Bukan, ada, bukan. Depe perusahaan. Di perusahaan. Depe perusahaan saham. Mau kerja di situ kan? Iyo. Aduh, Bewar, ini parah ini, men. Ini parah sekali. Kan kamu suka jadi afiliator kan? Mar ini parah sekali. Kita jadi kayak begitu, no. Maksudnya mau jadi kayak begitu, depe proses, depe inti. Setelah kita berhenti dari situ, kita kerja di perusahaan saham. Kong ternyata menurut kita itu, kita nya bisa sebut merek ya. Pokoknya ternyata itu saham itu menurut kita sebenarnya Menurut kita pe pendapat ya, menurut kita pe pendapat ya, itu kayak gambling dan judi dan. Oh, menurut ngana dang. Menurut kita, karena beda dengan saham yang kita kenal. Iya, kan, ngana beda dengan saham yang kayak di Wall Street. Ah, ini kita mau pikir, karena kita cari tahu. Karena ngana mo di film, kong ngana lia di real life, ini rupa lain. Ah, rupa lain. Iya kan? Nah, rupa lain. Kong kita panggil kita pe tamang di situ. Oke. Kita sebut, kita bilang juga karena kita di situ salah satu ta pe dosa terbesar dang. Kita dulu jujur, jujur mene, jujur eh. Jujur. Kita lantaran kuliah itu, kong kita ada belajar filsafat dan logika. Ya, kita pe orang jadi rada-rada mulai mempertanyakan keberadaan Tuhan, eksistensi Tuhan. Tuhan. Di situ so mulai nya masuk gereja. Kan waktu itu. Tuhan, kapan masuk gereja iki? Kita so nya masuk gereja. Tuhan. Kita so nya masuk gereja, kong kita so mulai percaya bahwa semua ini terbentuk dengan realita dang. Ada depe sebab akibat dang. Menurut kita semua bisa dijelaskan secara teori dan dengan secara ilmiah. Menurutnya lah ini. Saintis dang, menurut kita dang. Jadi kita hampir nya percaya keberadaan Tuhan waktu itu. Dan kita so nya berdoa, pokoknya so nya. Tuhan boleh begitu iki. Tapi pas itu, kita dapa panggil ta pe tamang. Kita sadar ini perusahaan ini menurut kita gambling. Gambling. Nanti so di kita pe tamang ini ada kalah. Ngana pe tamang kalah? Kita pe tamang ini tamang bae. Salah satu kita pe tamang bae di waktu kita kuliah dang. Banyak dia kalah. Kong dia ja kase makang kita. Dia waktu kita masih kuliah. Kong ngana panggil pa dia masuk ke perusahaan itu? Karena dia so kerja toh, so agak sukses dan dia kerja di bank. Kita telepon, "Bro, ngana mo suka ba saham?" Ini tu so bilang, "Ini pasti untung ini." Bahasa marketing, pasti untung. Oh, pasti. Nah, kita kan masih baru, masih newbie. Jempol di atas terus jempol. Iyo, pokoknya bagus. Pokoknya pasti untung dan dia bilang, "Oh, itu so jelaskan ini," kong dia masuk 100 juta. 100 juta dia isi. Dia untung pertama. Untung pertama. Minggu pertama dia batarek. Batarek 17 juta. Oke. Eh, batarek 25 juta. Isi 100 ini? Isi 100, tarik 25. Oke, so untung itu toh? Kita dapa komisi. Tapi komisi 17 juta. Banyak. 17 juta tapi komisi waktu itu. Komisi broker. Kong depe masuk minggu kedua, itu harga itu yang dia beli, yang dia beli. Bisa bilang, sebut merek jang sampe ini kong jadi terpotong kong ada permasalahan di Yang dia beli itu. Muka. Yang dia beli itu. Yang dia beli itu turun. Oke. Kong dia turun terus, turun terus, turun terus. Sampe minus. Nda sampe minus, karena kalau di itu sistem perusahaan, kalau ngana pe dana nda cukup, cut otomatis, liquid otomatis. Oh, langsung hilang? Hilang. Astaga. Kita bilang begini, Pe. Dia pe nama Ape, kan. Begini, Pe. Kita kasih jo ngana yang 17 juta. Dia itu so minus 60 juta. Untuk Untuk recovery. Deposit ulang ke dalam. Masuk ke dalam untuk batahan depe dana. Kita masuk ulang ke dalam. Kita suruh, kita kasih tu 17 juta. Kita kasih tapi 17 juta ulang untuk recovery dang. Kong kita bilang ini, kita bilang, "Men, kayaknya ini salah deh," kita bilang begitu. Kita menangis waktu itu, jam 4 subuh. Karena market buka itu sekitar jam berapa ya? Jam 3 ke jam 4 market buka. Subuh. Oke. Karena dia mengikuti pasar internasional dang. Jadi ta buka subuh. Kita pe buka minus 60 juta, ta buka terus, ta turun terus, kita isi kong depe besok masih 60 toh. Terus, oh, menangis kita. Maksudnya memang secara manusia dang, 60 juta waktu itu menurut kita besar sekali. Sampai sekarang besar. Sampai sekarang besar sekali. Besar sekali, kan kira kan jadi 60 juta. Nah, iyo, besar sekali menurut kita. Kita bilang, "Kita mau bayar pakai apa ini ya Tuhan? Kita yang tarik dia." Iyo, ngana yang tarik sampai tamang ini. Kong dia Kita tiba-tiba percaya Tuhan. Ada bilang, "Oh, Tuhan Yesus, tolong." Dari tadinya nyanda berdoa. Ngana langsung berdoa, masuk gereja. Jadi kita bilang, Karena kan kita minta ini mau bersandar ke mana lagi, Cok? Yang mau mengadu ke mana? Orang bilang, apa, agama itu adalah hope dan, iya, Harapan, kan? Harapan. Dan jadi ketika ngana mulai down, ya ada, ngana yang bisa bersandar pa manusia. Iya, iya. Memang hanya salah satu yang nyata terlihat, yang mungkin agama lain bisa beda-beda depe nama, cuman menurut kita, Tuhan Yesus, di situ kita mulai kayak boleh berdoa dan kita bilang begini. Pernah kita bilang begini, kita berdoa, "Tuhan," kita bilang, "Kita rupa macamnya, kita rupa, kita pe iman mulutnya nda sebesar ini dan kita belum bisa percaya bahwa ini eksistensi, ini Tuhan Yesus itu eksis dan mari kita tetap berdoa." Nah, tetap berdoa. Kita tetap berdoa. Karena Di sisi lain, ngana mempertanyakan, di sisi lain, ngana tetap berdoa. Itu kayak begini, kita so nya tau mau minta tolong pa sapa, men. Iya, makanya mau Kita minta tolong pa ta pe papa, ta pe papa ada lagi down. Kita minta tolong pa ta pe kaka, ta pe kaka masih bapanjat karir. Belum sukses-sukses sekali dan Down sekali ya. Kita bilang, Tuhan, kita bilang, Tuhan Yesus, kita berdoa betul-betul ini. Kita lipat ta pe kaki di kos. Kita waktu itu sewa kos di Tanah Abang. Karena kita pe tampa kerja itu di Plaza UOB, Tower UOB dang. Tower UOB, kong kita bakos di Tanah Abang. Tanah Abang. Jadi kita bajalang setiap hari, no, kita lia-lia itu GI, PI, GI, PI. Kita bapotong situ. Cuma sampai dilihat. Sampai dilihat. Ngana masuk ke dalam, depe harga sama deng ngana pe ginjal-ginjal, organ tubuh pe harga. Kong, kong. Nah, jadi kita berdoa di situ, kita bilang, "Tuhan, kita so nintau mo minta tolong pa sapa." Kita bilang begitu. "Kasih tunjuk nga pe eksistensi, Tuhan," kita bilang begitu. "Supaya ngana pe anak ini kembali ulang dan supaya kita ini percaya ulang," dan kita bilang begitu. Kita kayak challenge Tuhan dan. Nggak challenge ya? Kok nggak ada yang terjadi? Lebih buruk. Kong? Kok lebih buruk? Kita pe tamang tarik depe doi, depe uang tinggal 15 juta. Dari 100? Dari 100 sisa 15. Rugi banyak. Rugi sekitar 70 juta dia. Iya. Karena ada dia tarik 25 pertama. Iya, 25 pertama dia tarik. Nah, singkat cerita, kita masih kerja di itu perusahaan. Masih? Karena terus nggak ada opsi lain sambil menunggu panggilan kerja. Ih, kong tu di kamera itu langsung boleh bale ulang. Mo bale ulang, so nyanda. Kita pe bos itu satu kali ngana out, so nya pernah dia mo kase out. Kong? Kong, kita hari Minggu itu, hari Minggu, pas hari Minggu, kita ingat sekali, hari Minggu itu. Kita so mulai jenuh deng kita pe rutinitas, dang. Kita pe rutinitas. Tiap hari, tiap hari ini. Tiap hari kita pe gaji pas-pasan, kita cuma bisa makan di pinggir jalan, kita nya bisa cuma untuk nama hidup di Jakarta. Iya, orang kan berpikir kan kalau di Manado atau di apa, Mar, di Jakarta itu berarti banyak doi. Waduh. Padahal kita pe kampung tahu kita kaya sekali. Padahal di sana so siksa, ya? Kita di sana kerja 2 tahun, kita cuma dapat beli Samsung Tab S2. Waktu itu? Waktu itu yang harga 1.700.000, yang warna-warni. Ya Tuhan, harga satu tujuh. Satu tujuh. Merantau pe lama iki. Tuhan. 2 tahun. 2 tahun. Kong kita baku telepon, ih, di situ, men, tuh maksudnya, mungkin ada yang kenal kita secara personal, mungkin kita bukan good boy sekali, dan kita nya mengaku kita juga good boy sekali. Mar, ngoni tahu, Tuhan itu hadir di semua kondisi torang pe karakter. Ngana mo bae, ngana mo jahat, ngana mo apapun. Tetap Tuhan itu ada, ya? Tuhan itu bisa eksis, bisa bekerja di kondisi apapun. Dia nya peduli ngana pe dosa, ngana banyak dosa deng ngana, maksudnya ngana banyak dosa deng ngana pelayanan pun, dia nya peduli ketika dia mo suka, apa, dia mo, sini, mo intercept ngana pe kehidupan, mo masuk ke dalam. Torang nya bisa tentukan ngana kondisi bagaimana. Kita berdoa waktu itu. Jam kita habis pulang gereja. Hari Minggu ya? Hari Minggu ini pas sekali habis pulang gereja, kita masuk di JPCC dan di Kokas dia. Kita pulang gereja, kong itu ibadah itu gereja kayak berhubungan dengan tentang masa depan dong. Depe khotbah, materi khotbah dong. Kong kita mulai sunyi kita rasa di Jakarta. Sunyi ngana rasa? Ya, ada tamang di Jakarta. Ada tamang, mar sukses-sukses dorang. Ngana rasa sunyi tetap? Iyo, sunyi tetap. Dorang so sukses-sukses. Jadi itu so agak susah bergaul deng dorang. Dari Manado le. Ada so kerja di Garuda sebagai depe web developer, ada so kerja di IT, depe IT develop yang pengembangan aplikasi. So takut deng mereka bergaul deng dorang. Kita pe papa batelfon, nggak tahu jam berapa, jam 2 siang. Kita berdoa jam 12, jam 12 pe pulang gereja so di kos, kita berdoa. Jam 12 siang. Kita bilang, "Tuhan, kita pikir kita pe masa depan, kita taru pa ngana pe kaki." Dan kita, men, itu betul-betul pake faith. Kita percaya itu dan kita iman memang. Itu betul-betul kita pake faith dong. Kita berlutut, kong kita menangis dong. Ngana berdoa pake iman ini? Pake iman, betul-betul pake iman nih. Oke. Ngana pernah berdoa pake iman, betul-betul ngana percaya eksistensi Tuhan dan bisa Wah, itu tiap hari, Cok. Betul-betul dan kita setiap tidur. Kita begitu. Setiap tidur. Kalau kita kan, untuk apa tong buktikan pa ngoni manusia? Oh, iya, nah, oke. Doa itu kan privacy, bukan publikasi. Asik. Doa itu di dunia nyata, bukan di sosmed. Iya dong. Potongan. Lebih baik yang tahu itu ta pe bini, ta pe anak. Untuk apa kita mau bagini kong mau terima kasih, gereja atau mau foto Alkitab kita di tapi tipe bukan begitu. Oh, itu. Padahal hari-hari pi gereja, ya? Hah? Hari-hari nggak pi gereja, ya? Kita sih nggak selalu. Cuma ada, ada. Ada, ada. Iya. Nah, jam 2 ngana pe sebe telepon. Tapi jam 2 ta pe sebe telepon, mo baantar ta pe mama pi pasar. Hari Minggu. Pi pasar. Oke. Hari Minggu. Tiba-tiba te papa batelfon itu jam 2, tiba-tiba te pe koko batelfon, te pe kaka batelfon jam 5. Oke. Dia pe isi telfon apa? Apa? Kita panik dang. Kita, te pe kaka nyanda pernah bacarita apa, sebadiam, sebadiam. Pokoknya sesunyi itu dang. Sesunyi itu, badiam. Dia telepon, "Ki." "Ya, ya, Ko. Di mana?" "Nda, kan di kos." "Bapa?" Nah, dia mulai batanya basa-basi ini. So nyanda enak perasaan. Basa-basi begitu kan? Basa-basi itu so nyanda enak. Kita pe papa cuma telepon jam 2 itu selesai, selesai, tiba-tiba te koko batelfon itu jam 5. Dia bilang, "Kenapa?" Kita kontak batanya, "Kenapa, Ko? Bilang jo." Dia bilang, "Kenapa, Ko? Bilang jo, kenapa apa?" "Ki, jangan panik, eh." Aduh, dia so bilang ini. Kalau ngana dibilang jangan panik, pasti ngana panik. Panik lah. Panik. Panik, apapun itu dia berita, eh. Jangan panik, tetap tenang, dia bilang. Kita langsung bapikir te pe mama deng papa ini. Kita pe kondisi terburuk meninggal. Iya, ngana pe worst case ya. Kita pe worst case dang. "Ki, napa papa so nyanda sadar?" Aduh, Tuhan Yesus. Kita jam 12 kita berdoa, ngana tahu, kita bilang, "Tuhan, ngana taruh di mana kita pe masa depan yang akan ada dang." Toh, kita demi Tuhan, jam 12 itu kita berdoa. Kita dapa rasa apa ngana rasa? Kita bilang jam 12, kita bilang, kita berdoa, kita ingat sekali setiap kita kalimat yang keluar, kita bilang, "Tuhan, ngana taruh kita di mana yang layak ngana mo taruh." Kita nya peduli mo di Jakarta, mo di Ampana, mo di Manado, kita nya peduli dang. Yang penting memang itu memang ngana taruh dang kita di situ. Jam 2 te papa batelfon, macam kebetulan, kang. Mar, mo bilang kebetulan, nya mungkin. Jam 2 itu sehat-sehat? Jam 2 itu sehat-sehat te papa. Basuara, basuara, sehat. Mau antar ke pasar. Mau pi pasar, mau antar motor, eh. Oh iya, Pak. Jam 5 telepon so nya sadar, ngana pe kaka. Te pe papa. Oh iya, nyanda, ngana pe kaka telepon, te papa so nya sadar. Bukan so nya sadar, so koma. Koma? Bahkan ada indikasi meninggal, kasihan. Sakit apa, Cok? Stroke. Serangan stroke. Kita papa tiba-tiba abis baantar te mama ka pasar, Astaga. Kong dudu di kursi, kong tabuka mata malele ewe. Te pe papa, kita pe koko pe penjelasan. Dorang pangge, so nya sadar, so mata kosong dang. Mata kosong? Iyo. Kong, di rumah sakit ini? Nyanda, masih di rumah. Nya bawa ke rumah sakit, Ki? Dorang so bawa, dorang so bawa. Kita pe kondisi batelfon itu so di rumah sakit. Oh. So di rumah sakit. De pe malam langsung dibawa ke Palu. Kita pe koko langsung transfer uang, Semuanya? Uang tiket. Uang tiket, uang tiket pulang. Kita so nyanda doi. Memang kita nyanda doi waktu itu. Dong, ngana berarti di perjalanan, Ki, kosong sampe pikiran, anjing. Kita di jalan, kong kita telepon kita pe tamang dokter, kita pe tamang dokter bilang, "Ki, berdoa," dia bilang. Dorang nya pernah bilang apa? Kita search di Google. Kemungkinan besar kalau so bagitu, nya mo lolos. Iya, banyak yang lolos. Banyak. Banyak yang lolos. Salah satu contoh ada te pe nani, bagitu de pe kasus, te pe nani langsung lewat. Nah, kalau dia lolos pun pasti dia difabel. Iya, difabel atau nyanda sempurna de pe organ. Iya, itu dang. Nah, aduh, pokoknya kita nya akan lupa itu sore itu, kong kita berdoa, kong kita, "Tuhan, ya itu so tau nga pe jawaban dang." Meskipun dengan proses bagini dang. Kita besok, kita tiket nda bisa besok langsung toh? Nda bisa. Nah, nda bisa. Lusa. Jadi pe Senin kita resign dari perusahaan, mar perusahaan nya kase. Perusahaan, bukan perusahaan nya kase, perusahaan sayang pa kita ternyata. Meskipun itu menurut kita itu perusahaan, Perusahaan sayang pa kita, dia bilang, dorang bilang bagini, "Ngana usah resign." Karena kita paling vokal di situ waktu itu. Nah, paling vokal. Jadi, paling vokal. Kong kita so jadi asisten manajer di situ, so jadi asmen dang. Karena ada depe tingkat-tingkat itu broker-broker. So jadi asmen. Ngana usah resign. Kan kita database agak banyak waktu itu. Nah, ngana usah resign, ngana pulang, ngana jaga nga pe papa. Kase libur dang. Kase libur. Dorang bilang bulan depan ngana bale ulang. Kita bawa no itu Star, itu Star. Itu merek itu. Ta bawa no itu depe, kayak depe bagian untuk kayak promosi dang. Kayak buku bagitu, dan di dalam so ada depe kayak PowerPoint dalam bentuk katalog. Nah, sudah. Potong cerita sampe seumur hidup kita baru lihat itu di Palu. Di Palu, langsung ke rumah sakit. Seumur hidup kita lia, kayak ngana lia nga pe papa yang tiap hari sehat-sehat, kuat, main bulu tangkis. Papa main bulu tangkis toh. Yang kuat main bulu tangkis ke sana kamari, aktif, kong tiba-tiba terbaring di tempat tidur. ICU. UGD. UGD. UGD dulu, karena waktu itu masih daftar toh, UGD. Nah, abis itu terbaring di situ, kong Nyanda bisa biking apa-apa, men. Nyanda bisa biking apa-apa. Cuma dengan satu butir infus, kita panggil bacarita, dia cuma mata kosong, tabuka, masih tabuka mata. Mata masih tabuka? Masih tabuka. Kalau basuara masih respon? Nyanda, nya respon. Jadi dia cuma gini. Begini. Astaga. Hah. Kalau dia tidor? Selama berapa lama, Ki? Koma, kayaknya 3 hari deh. 3 hari? Maksudnya, nya bisa merespon, nya bisa bereaksi tentang apapun. Dan dia pun kita tanya papa, papa inga waktu torang bacarita, dia nya inga. Dia nya inga. Syukur, puji Tuhan, te papa lolos, lolos dang. Meskipun sekarang masih di kursi roda. Lewat fase itu dang. Lewat fase itu kita bale, ternyata te pe papa kayak, so berapa kali kode pa kita, "Ki pulang jo." Bagitu dang. Oh. Dia so belakang toko kita di Ampana, toko kacili. Nah, kong di belakang dia toko di Ampana, bukan dia beli kwa. Pa te pe kaka, lewat te pe kaka, dia bilang, "Ki," dia Angki, dia bilang, "Ki, ngana beli jo ni toko. Nanti Eki mo cicil pa ngana. Eki mo buka toko di sini." De pe nasar itu kuat skali. Kita akan bikin toko di situ. Kita pulang, kong kita pe koko, salah satu yang berproses juga, te pe koko bantu, bamodali kita di situ di awal toko komputer. Toko komputer pertama. Toko komputer. CB ini so mulai recovery ini. Recovery. Iya. So bale ulang ka Ampana, so mulai torang recovery, so mulai bacarita, mar tetap di kursi roda, nya bisa badiri. Apa, tahun berapa itu, Ki? Itu 2015. 2015. 2013 kita Jakarta toh, 2 tahun, 2015 kita bale. 7 tahun lalu. Kita nothing gitu. Pulang dari Jakarta nothing. Nol. Cuma satu tab S2. Yang ngana pegang. Yang harga 1.700.000. Kong sampe le, bae ada CB, nah, yang balik. Bridging pa ngana pe kaka. Tuhan itu memang, maksudnya, di kita pe keluarga, dia memang betul-betul kita rasa de pe hadirat, maksudnya, de pe present dang. Ketika te pe papa down, tabale te pe koko yang betul de pe karir bapuncak dang. Naik dang, bapanya terus, bapanya terus. Kita mencoba untuk masuk pa de pe shadow dang. Setidaknya kalau kita tajatuh, nyanda dia bisa tarik pa kita. Iya, dia bisa tarik, nyanda mau jauh dang. Akhirnya, kita pe koko sandiri pun yang jadi kita pe role model. Ini pe role model sendiri. Kita pe role model, tapi kok di usia dia, waktu itu dia berstruggle pun, dia umur 29 belum ada apa-apa, men. Kenapa koko? Tapi koko umur 29. Dia start mencari umur 30. Kita 27 ini belum apa-apa le sama berarti masih. Oh. Masih boleh berarti kita. Awas bilangnya apa-apa, kong bos bilang, dibilang, "Amin." Ya, jadi ampun ya. Nah, kong dapa, ngana boleh dikatakanlah, ngana zonk di Jakarta. Zonk di Jakarta, balik. Privilege ada, biar cuma sadiki dang. Privilege ada, ada. Ada, biar cuma sadiki. Mar terancam disita bank. Karena papa, kita papa gagal bayar. So dilelang. Torang pe toko, kita pe papa pe toko yang utama itu so tutup, kong so dilelang. So ada cap lelang. So dilelang, iyo. Kong dia te pe koko yang ambil dang. Ambil itu. Ambil itu samua. Se lanjut de pe. Se lanjut kayak beli dang, de pe cicilan itu dang. Ah. Kong? Kong kita pe toko pun, te pe koko ada ambe, te pe kaka ada ambe akang. Nah. Ngana buka toko komputer. Iyo, dia modal akang. Dia modal akang. Kita mulai mancari, kita baservis, po. Kita baservis, kita tau bapasang barakit komputer. Kita tau bapasang RAM, hard disk. Belajar sandiri. Otodidak itu, mar kita kan IT to, basis IT. Oh iya, basic IT, nah, basic IT dang. Jadi so tau dang, teman itu RAM, hard disk, ba-install Windows samua, antivirus samua. So tau dang. Nah. Butung carita, berkembang, berkembang di sampe kita buka toko satu sebelah toko HP. Aha. Karena kita bapikir bagini, bukan mau intervensi toko komputer, ya. Dulu toko komputer banyak sekali. Dulu? Dulu. Karena kiapa? Karena semua orang pakai laptop. Oke. Nggak ada, nggak bisa digantikan. Mar sekarang semua orang dengan iPad, dengan handphone. Kita pikir begini. Iya, ada de pe jembatan. Ya, kayak menggantikan, ada beberapa fungsi tagantikan di iPad, di laptop. Di laptop kan, iya, lebih praktis pakai iPad, lebih praktis pakai handphone. Handphone, ya. Dan sekarang kan handphone sudah lebih canggih. Nah, jadi mengerucut fungsinya, fungsinya laptop betul-betul mengerucut. Dulu umum sekali dang, de pe untuk kebutuhan dang. Sekarang mengerucut hanya untuk orang-orang kantor, yang mau mengetik. Mobilitas tinggi. Ya, kalau mau survei, karena setiap orang punya handphone, mar setiap orang belum tentu punya laptop. Yes, benar sekali, benar. Bahkan satu orang bisa satu dua handphone. Setiap orang upgrade laptop 4 tahun, 5 tahun satu kali. Yes, benar. Iya, tapi laptop ini 5 tahun belum berganti. Belum ganti. Iya. Orang-orang upgrade handphone, Ya, paling tinggi setiap tahun ada. Paling tinggi 2 tahun. Paling tinggi 2 tahun. Kalau paling, ya, so paling sadiki skali mayoritas orang itu ganti di tahun ketiga. So paling tinggi. So paling tinggi itu menurut kita pe survei dang. Tapi kan ada beberapa yang memang dia tahan. 3, 4 tahun, iya, karena memang kan tu nyanda doi, Ki. Apa? Nyanda juga. Biasa orang nyaman, nyaman deng depe gadget, handphone. Sayang dang deng depe gadget. Oh, iya, betul. Tapi kan kalau iPhone harusnya tiap tahun ganti. Tiap tahun ganti. Supaya Banua Store. Banua Store tetap ada pembeli. Nah, tunggu. Toko komputer nih. Nah, ngana bingung to kiapa kita bisa ada Banua Store? Iya, iya, tunggu. Ini dari ngana pe pengalaman samua kerja dari ujung to sampe ngana pe pergumulan ngana pe CB, to, CB saki, oke, recovery, dapa modal sadiki. Ada privilege, biar cuma sadiki. Sadiki ada. Tapi dia mampu memanfaatkan. Nah, itu yang nyanda samua orang boleh. Karena menurut kita begini, karena waktu itu kita baproses. Kalau kita nya baproses, kita pandang enteng itu. Kalau ngana proses dari Jakarta itu, ya, prosesnya Jakarta kita pandang enteng itu. Karena pandang enteng itu pekerjaan di Palu itu. Kita berpikir, "Yang penting kita sudah bisa makang, selesai, done." Toh? Yang penting kita bisa pulang rumah, makang deng ta pe mama papa, selesai. For apa tambah susah-susah? Nah, toko komputer berapa tahun? Say thanks to kita pe toko komputer. Say thanks, ya. Nama tokonya apa? Global Komputer Ampana. Global Komputer Ampana. Global Komputer Ampana. Sekarang so tutup? Sekarang tutup sementara, kita mau rencana untuk bikin Banua Store Ampana. Oke. Oke, kita mau comeback dan mau lihat kita pe. Itu toko komputer banyak pelanggan? Lumayan. Lumayan? Iya. Baru ngana ke usaha apa abis komputer? Usaha toko, kita di sebelahnya ada gudang. Kita bongkar, kita bikin toko HP. Di sebelah toko komputer? Ruko itu? Iyo. Bukan ruko, itu kayak rumah biasa, kong dibikin toko. Oh, rumah. Rumah, bikin toko. Bikin toko, dibongkar depe muka, dikasih kotak, jadi toko. Di sebelah lain dibongkar, bikin kotak, jadi toko. Sebenarnya lebih cocok jadi warung, Pak, sebenarnya. Jadi warung sebenarnya. Iya, cuma ngana bikin jadi toko komputer. Toko komputer yang toko HP. HP. Itu kok bekas toko roti. Orang roti. Kong ngana bikin, ngana bamodal itu toko HP. HP apa? Langsung Apple? Oh, nyanda. Xiaomi. Oh, thanks to Xiaomi. Xiaomi. Kita racun semua jadi Mi fans. Satu Ampana kita racun jadi Mi fans. Xiaomi semua? Xiaomi semua. 2000 berapa? 2016. 16. Samua pake Xiaomi. Semua? Kita usahakan, pokoknya kita bilang, kita kayak balik kalau ngana pake Android, kecuali iPhone ya. Karena nya bisa di-compare. Android deng iPhone nya bisa di-compare. Nggak bisa dong. Harus head to head dang, Android ke Android dang. Kita bilang, "Ngana pake HP 3 juta Android," sorry ya, misalnya, "Ngana pake brand A, Iya, brand A. Brand A, 3 juta ini ngana kasih habis. Ngana beli Xiaomi 3 juta, ngana dapa ini depe kapasitas." Lebih dari ini. Memang sama deng kayak komputer, ngana Ngana pe marketing jago sekali di situ. Oh, kita gula. Kita gula. Mar memang, men, kalau mau bilang, apa, ini secara review, kita ba-review karena kita juga addicted teknologi. Iya, menurut pribadi nih. Iya, paling kalau Android itu best price selalu. Head to head dengan apapun, handphone dengan harga yang sama selalu dia menang. Xiaomi? Xiaomi. Oh. Menurut kita ya. Menurut ngana ini ya. Misalnya ngambil Xiaomi 2 jutaan, ngambil yang lain 2 jutaan, pasti Xiaomi masih lebih untung. Dengan range harga yang sama. Dengan range harga yang sama. Jadi fun fact, ini fun fact loh, fun fact, ini fun fact. Nah. Xiaomi yang sebesar kita. Oke. Maksudnya, di Ampana itu? Di Ampana. Mar lama-kelamaan, toko-toko basar mulai muncul, Cok. Aduh, ente so mulai. Oh, basar. Tulis. Tatulis ngana pe nama. Tatulis ngana pe nama di muka toko dah. Nggak tahu. Nggak tulis ta pe nama. Tatulis ngana pe nama. Toko-toko basar itu yang buka, tatulis ngana pe nama. Maksudnya? Oppo. Oppo, Oppo masuk. Oppo masuk, Vivo masuk, mulai basar dengan toko yang besar. Kita mulai turun ta pe omset. Oke. Kita harus cari alternatif. Itu toko HP itu so ada nama? So ada nama. Apa depe nama? Global Seluler. Oh, belum Banua. Belum Banua. Masih Global Seluler Ampana. Oke, Global Seluler. Kong kita mulai suka pake Instagram, kong thanks to anak-anak My Trip Adventure datang dan anak-anak MTMA. Nah, kita bawa, kebetulan itu Ampana gaga skali depe tampa wisata. Wisata laut segala macam. Iyo, kita berani bataru itu top 10 terbaik di Indonesia lah. Ampana, cuma nyanda ta-explore dang Ampana. Anak-anak sampe My Trip Adventure. MTMA sampe My Trip Adventure itu program TV Trans 7. Oh, ngana yang jadi guide pa dorang? Trans TV, iyo. Dia jadi guide pa dorang. Oh. Mar ada beberapa lei anak-anak MTMA dan bukan cuma kita, yang sabantar ini ngana mengaku-mengaku nih anak-anak MTMA. Oh, iya, iya, gitu. Lagi kan jago sekali nae pohong. Jadi dia mesti lia apakah memang ada buah. Kong, nah, kita lia dorang pake iPhone samua, men. Ngana lia? Oke. Kita penasaran. Ngana pe mata ini, oh, iPhone samua yang dari Jakarta ini, iPhone samua. Why dorang pake iPhone tuh? Iya, why? Kenapa? Kenapa? Maksudnya kenapa? Deng iPhone kong dorang pake IG. Waktu itu torang cuma pake Path. Di kampung Ampana cuma dua IG, eh, dua sosmed. 2000 berapa? 2016, 17. 16, oke. 17. Torang belum kenal IG, 2016. Jangan tatawa akang tapi kampung. Nyanda, kita kan menanyakan, Rex. Orang-orang Ampana. Jangan. You are the best, man. Jangan ngana bawa ke situ, kita kan. Jangan ta-framing ya, nyanda, nyanda. Jangan, boleh. Ah, nah, memang waktu itu torang belum kenal itu, dang. Karena memang torang pe pergaulan belum sampai di situ, dang. Iya. Nah, kong kita tanya, apa depe beda dengan Path? Oke, IG ini. Ini IG ini, Instagram ini, dang. Kong dorang jelaskan, no, itu IG ini, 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 ini. Berbagi foto, bla, bla, bla. Torang nyanda perlu baku berdebat, debat kusir. Kayak gitu, ya. Kayak di FB atau di Twitter, beda sekali, dang. Iya, beda. Nah, kong kita lia, kiapa dong pe story terang. Beda dari story. Beda dari story. Baku follow di IG, kita bikin akun IG cepat-cepat. Nah, singkat cerita, kita bikin itu, kong kita mulai tawarkan iPhone. Nah, langsung cari ini yang iPhone, iPhone. Kita ke Jakarta, men. Nah, ke Jakarta. Oke, ini kan so mulai ada modal nih di. Mar kita nyanda boleh cerita terlalu detail, soalnya takut. Kayak ada Banua Store lain yang buka. Oh, iya. Depe dapur. Ya, ndak, maksudnya yang torang buka di sini juga pe perjalanan, toh. Dari Palu itu, toh. Palu itu apa? Ampana. Ampana, toko HP, ngana mo buka iPhone. Ngana mo cari ini mo tempat iPhone, ngana ka Jakarta. Pokoknya ka Jakarta. Ngana keliling lah pokoknya. Jakarta tuh semua keliling toko di sana. Semua keliling. Mo Mangga Dua, mo apa, tepi semua. Ngana bawa tu HP-HP semua ka Ampana. Ka Ampana. Ngana jual. Kita jual. Akhirnya kita dapa di sana. Kong kita mulai jual, oke sih, maksudnya, orang mulai tertarik dengan iPhone, mar depe pasar sadiki karena iPhone itu middle to high. Iya, middle to high, yes. Bukan low budget. Iya, iya. Nggak ada iPhone yang dapat 1 jutaan. iPhone itu paling murah lalu 4 jutaan. 4 jutaan, iya. Itu iPhone pe new dang. Nah, depe second mungkin dapat 2 jutaan, 3 jutaan. Nah, sudah, kong kita coba tawarkan. Kita bilang begini, di Ampana nggak cocok di iPhone. Menurut ngana? Menurut kita. Oke, depe pasar. Depe pasar lebih banyak ada sih, cuman lebih besar di Palu ini. Nah, kita sudah paling salah satu IG, ada depe nama IG itu yang memotivasi kita salah satu dang. Di Indonesia dang. Di Indonesia. Dan sampai sekarang dong masih besar, so tambah besar. Oke. Nah, dan kita bukan anggap itu kompetitor, bahkan itu bikin jadi kita pe motivasi dang. Motivator. Iya, motivasi dang. Waktu itu yang lain belum ada. Ada, so, ada lah pokoknya salah satu kita pe nama yang kita suka, iya. Kita fans dorang karena dorang jujur, dorang after sale terbaik, dorang terbuka dengan konsumen, ngana mau komplain dorang datang. Pe pas itu kong kita panggil kita pe tamang, anak band. Depe nama Uba. Uba. Thanks to Uba lagi. Salah satu orang yang berpengaruh buat perjalanan karir dang. Uba, thanks Uba. Uba, Ayub, Ayub. Kita tanya, "Uba, kira-kira kalau kita jual Xiaomi dengan iPhone satu kali ini, di sana kira-kira ada orang tertarik?" Dia bilang, "Aduh, aduh Ki, di sini ini sebenarnya depe toko basar-basar." Oke. Palu ini, dari kampung, dari kampung kecamatan, mau pigi di provinsi, ibu kota provinsi. Palu. Mar kita percaya. Nah, percaya. Kita percaya kalau prosesnya akan mengkhianati hasil. Hasil, ya. Dan kita ada lihat So ada experience dong, ada yang mana? Kita ada lihat celah yang orang lainnya lihat waktu itu, yang belum orang lihat. Oke. Bajual di sosmed, di IG. Online. Online. Oke. Jadi itu sampai target pasar online sama si sosmed dang. Jadi offline nyanda target sama sekali. Nyanda target. Online semua. Kita pigi apa, survei pasar selama 1 minggu. Di sana kita batanya, jual turun naik, turun naik, turun naik. Ternyata kita pe harga modal kita masih bisa kase kalah dorang pe harga modal dang. Oh, kita bisa cari nama. Jadi kita mulai belajar bisnis, kita bilang untuk 2 bulan, 3 bulan pertama itu jangan cari untung, cari nama dulu. Cari nama dulu. Bakar uang. Brand dulu, toh? Iya, kita belum belajar. Kita itu ta pe sense dang, kayak kita belum pernah lihat YouTube, kita nggak pernah lihat itu. Kita dalam pikiran 1 bulan pertama itu ngana nggak usah cari untung, cari nama. Oke. Jual murah semurah mungkin, kalau perlu modal. Kalau perlu modal. Iya. Oke. Pokoknya kita lihat dorang ada trik marketing yang dorang belum dorang. Ngana bagi di online semua. Ya, maksudnya istilahnya dorang belum bisa digitalisasi dorang pe penjualan. Kan dalam dunia ekonomi kan siapa yang pertama itu dia yang Nah, iya kan? Dalam dunia ekonomi kan begitu. Ide-ide yang di luar out of the box itu. Siapa yang paling pertama, dialah yang menguasai pasar. Menguasai pasar. Yang jago di marketing, no? Nah, waktu itu toko-toko iPhone di Palu pun so banya. So banya. Banyak sekali le. Loh, jadi ini kan mau menghadapi raksasa-raksasa ini. So ada yang bermain sosmed juga duluan. So ada depe followers so 10K duluan, 20K duluan. Kita baru memulai. Oke. Tiap hari kita DM orang, "Kak, follow back, Kak, follow back, Kak, mau cari iPhone," tiap hari. Tiap hari, Ki? Tiap hari, tiap menit. Kak, follow back, Kak, follow, kita copy paste, kita copy paste, kita, "Kak, follow back dong, Kak, Kak, follow back." Itu Banua Store Palu. Banua Store Palu. Sampai ada yang pernah bilang begini, "Ngoni pe postingan belum 100, kita belum mau follow back." Masa? Banua Store Palu pe postingan belum 100? 100. Belum mau suka follow back. Depe following lebih banyak dari followers. 2000 berapa, Cok? 2017 no itu. Pe MT pe kelar itu, Tuhan. Ngana sendiri ini yang, oke, tak, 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 tak. Dengan Uba. Nah, cuma Uba ini kan dianggap side job ini, dang. Oh, dianggap pa ngana ini side job. Iya, karena dia ada job utama itu main band. Dia anak band. Anak band. Aktif sampai sekarang. Oh, dan dia sampai detik ini? Iya, dan dia juga menyuarakan isu-isu lingkungan begitu, dang. Oh, Uba. Nanti Uba. Bagus kok Uba baca telinga. Dia le, berdaging le dia. Datang kamari Uba, gontorang. Uba belum. Dia muslim, men. Itu betul-betul menurut kita, bukan berarti ada pemikiran muslim yang salah ya. Sorry to say ini, nyanda. Menurut kita, mar, dia itu muslim yang betul-betul taat lima waktu. Jadi, lucu ini. Torang kan bisa berteman dengan segala. Iya, torang ba-COD ini, kita teman akang dia ke masjid, kita batunggu di musola. Nah. Iya, waktu itu kan. Tunggu, tunggu, kan masih penasaran dulu kenapa dia bernama Banua. Ah, kenapa dia bernama Banua? Nah. Ini dari global apa itu? Komputer, global seluler, seluler, berubah jadi Banua. Jadi kita bilang gini, "Ba, kira-kira apa nama rumah? Nama rumah bahasa Kaile, bahasa lokal dang." Banua ki, dia bilang itu, Banua. Rumah. Rumah, Banua. Ini kiapa kan kase nama rumah ki? Torang kan jualan di rumah, Ba. Oh iya, betul. Torang kan jualan di rumah. Jadi Banua itu rumah artinya. Banua itu rumah. Kong Banua seluler. Kong Ba bilang ki, biking Banua seluler jo. Banua seluler, benar. Kita iko, oh iya, oke, mantap, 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 macam mantap ini depe nama. Jadi Banua rebranding dang ini nama. Iyo, kita jadi Banua Store. Karena kalau seluler cuma handphone, dang, seakan-akan. Kalau store kan semua. Semua. Nah, potong carita kita deng dia struggle dang tiap hari, antar ke sana kemari. Lumayan sih depe untung. Door to door. Door to door, COD satu hari bisa keluar satu, dua, satu, dua. Datang kan di mana nih tolong antar, begitu kita posting. Ada after sales, ada after sales, ada tanggung jawab? Ada, ada. Nah, kita dusu itu. Nah, setelah itu jual Xiaomi, jual iPhone dari rumah. Thanks to juga kepada orang rumah itu yang kasih tinggal kita. Lama kelamaan kita lihat ini bisnis tambah maju, kita Banua Store dengan kita pe tamang-tamang circle di gereja, di bajalang pun itu support semua, tapi kita terima kasih sekali sama ta pe tamang-tamang. Kamu support pa ngana pe tamang-tamang di gereja ini? Di gereja maupun yang non gereja dang, maksudnya di luar gereja. Yang ta pe tamang nongkrong, thanks to ada yang kita mau sebut juga ya, supaya betul-betul kayak dorang pe achievement. Maksudnya kita terima kasih dang. Kita jangan lupa deh orang-orang yang berjasa pa depe hidup. Kalau kita sih, kita thanks to Jesus Christ, thanks to Koko Yasiko, dan thanks to my wife. Ya begitu ya. Iya, kalau gitu. Itu sensor itu. Nah, thanks to siapa tadi, Bang? Thanks to Uba. Oke. Thanks to, pertama memang kita mau bilang thanks to ini banyak sekali dang. Yang kita mau headline nih, yang kita mau headline ini, betul-betul headline ini, ta pe papa, mama, Tuhan Yesus, papa, mama, Ko Frankie. Oke. Uba, Uba. Asgar. Asgar. Terutama itu di Palu banyak sekali. Nama-nama apa ya? Luar negeri semua ya. Uba, Asgar. Asgar, kong ada lagi. Agung, pokoknya Agung, teman-teman begitu ya. Support, betul-betul support di kita circle lain yang kita nggak bisa sebut satu-satu karena namanya sekali. Banyak sekali. Pokoknya yang bisa disebut satu persatu. Nah. Mar, ada satu kali begini kwa. Kalau ngana bajual, toh, langsung ngana rasa ngana pe jualan cookies ini enak. Kita rasa ta pe cookies enak. Iya, ngana bikin cookies ini enak. Enak. Nah. Mar ngana pe tamang bukan beli pa ngana. Oh. Ngana bagaimana perasaan? Duh, kenapa dia nggak beli pa kita, eh? Perasaan kecewa ndak? Kecewa lah. Kita ndak. Perasaan ta pe cookies enak nih. Kiapa ta pe tamang beli pa orang lain? Nah. Apa yang kurang bagi kita? Ah, kalau ngana nyanda rasa begitu? Ngana kecewa ndak? Kita bukan jatuhnya kecewa sih, kita cuma mempertanyakan. Ah, sama, bagus. Berarti ada jiwa-jiwa bisnis nggak, men? Hah? Ada jiwa-jiwa bisnis. Eh, no, kok apa yang kita bikin selama ini? Mantap kan? Begitu. Kalau nggak babisnis, ketika ngana tawarkan sesuatu yang bagus, ngana so yakin ngana pe produk bagus ini. Iya. Ngana pe after sale bagus ini. Mar ngana pe tamang nya beli pa ngana. Iya, kita mempertanyakan apa yang kurang pa kita. Apa yang kurang pa kita? Iya. Apa yang kurang? Apakah kita karena toko kacili atau karena kita cuma jualan di rumah? Atau trustednya kurang. Trustednya kurang. Kita mempertanyakan itu. Akhirnya kita perbaiki, perbaiki, perbaiki. Kita nya pernah paksa, "Eh, beli pa kita gua." Nya pernah kan? Nya pernah. Kita nya Kalau promo ke medsos, pernah dong pasti bilang. Pernah, bilang. Bilang lah, belilah Banua Store. Paling, apa kan ada tipe tamang-tamang yang promo kita punya, mar nya beli pa kita. Sering itu. Sering. Dan kita anggap wajar, kita bilang begini. Tanang tuh. Nya, anak itu, anak itu. Mungkin begini, Sam. Mungkin apa yang dia cari, yang apa yang dia cari yang ada pa kita. Oh ya, mungkin, ya. Jadi itu positif dan. Mar sering juga beli tampa lain, minta tolong pa kita. Ki, boleh pasang akang ini. Ya, no, no, no. Apa? Kita so bilang, "Bro, ta pe HP ini bagini-bagini ya, ta pe HP di bagini-bagini." Kong pas dia rusak. Dia bilang pa ngana. Dia bilang, "Ki, boleh nggak bikin akang?" Ngana pe mulu bagai. Ngana klaim garansi akang. Ih. Ngana do, pas beli tampa lain, minta tanggung jawab pa torang. Mar kita terima. Ngana terima? Terima. Atas dasar apa? Karena kita pikir begini, ngana pe kebaikan, men. Oh, iya. Ngana pe ketulusan untuk kebaikan itu akan orang ingat dong. Oh, iya. Kita ingat Tuhan Yesus pe ajaran. Oke. Tampar pipi kiri, kasih pipi kanan. Oke. Tampar pipi kiri, kasih pipi kanan. Kayak ada juga depe ayat di Alkitab dong, maksudnya, kalau ngana mau lakukan sesuatu, lakukan kayak untuk Tuhan dong. Ya. Nah, jadi kita nya pernah kepahitan dengan orang lain yang beli tampa lain. Bahkan kita boleh kasih tunjuk. Ngana lia ya, biar ngana beli pa orang lain, ngana rusak, ngana mengadu pa kita, kita terima kasiang. Gitu dong. Iya, ngana bapikir depe after tu dia ngana mo bekeng. Kayak, "Wih, Banua Store tanggung jawab loh," kita pikir. "Hah, masa? Oh, dorang kan tuh depe after sales bagus, apa? Oh." Kita pe tamang banyak yang beli pa kita pertama. Akhirnya mulai, awalnya mulai kejadian dong pe HP rusak, zaman-zaman Nah, tanggung jawab. Rekondisi nyanda, rekondisi nya bisa klaim. Rekondisi black market. Black market, ya. Nah, rekondisi itu black market. Kong mulai rusak, kong kita so bilang, "Kita pe HP ini second, mar nya rekon kasiang." Dorang Jamin, eh? Dorang kan waktu itu zaman sekali iPhone yang repacking. Oh iya, Repacking. Yang iPhone 6s. Ganti housing, ganti LCD, depe LCD pucat, dorang repacking, dorang tempel ulang, segel, blower. Iya, iya, iya. Itu black market. OM saja itu. Ah, itu yang begitu. Potong carita. Potong carita begini, jujur, kita juga pernah jual karena kita nintau. Oke. Pas kita tahu, kita cut, kita bilang, "Siapa yang mau suka kasih pulang uang, kasih pulang uang." Oke, kalau misalnya ngoni rasa ada yang kurang, Ada yang kurang, kita refund. Kita refund. Kita tanggung jawab itu. Dan kita mau jual dalam bentuk second, kita bilang ini so pernah servis. Lebih baik kita beli, jual second yang betul-betul original, belum pernah servis. Kong mengaku itu yang betul-betul second. Oke. Kalau new-new. Supaya le torang sebagai penjual enak, sebagai pembeli le sama-sama enak torang. Karena menurut kita, kan babisnis dengan depe fondasi jujur, men, pasti tabuka jalan, men. Dan ngana, Tabuka jalan. Ngana mau counter semua enak. Soalnya ngana jujur nih di awal. Iyo, jujur di awal, tabuka di awal. Ya, karena ngana bilang, "Oke, ini jujur ya, ini depe battery health begini, bla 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 bla." Jadi kalau mau komplain kita tanggung jawab. Kenapa ngana berani? Karena ngana jujur. Iya, iya. Jadi begitu ya. Jadi singkat cerita, mulai bagus ta pe nama toko ini. Kita lebih Kita pe toko di kayak jadi apa ya, maksudnya kayak jadi salah satu bahan carita dang. Oke. Karena Di Palu waktu itu. Iyo, di Palu waktu itu. Karena pertama kita start dengan murah, di tengah jalan mulai mahal. Sekarang kong kita pe harga so mulai, maksudnya bukan mahal-mahal sekali dang. Ada beda-beda sadiki dang dengan dorang. Kita pe harga di atas sadiki dang. Tapi kan sudah dapat depe trusted ini. Karena kita begini, bapikir, men. Kita bapikir begini. Daripada ngana jual murah, lebih baik ngana jual after sale. Ya, iya sih, jual after sale, ya. After sale, karena dulu babisnis yang penting murah pasti laku. Kalau sekarang nda. Ngana, menurut ngana, menurut ngana ini. Menurut kita, dan pasti begitu. Ngana mau kasih, ngana begini. Ngana mau beli 20 juta, mau kasih habis uang 20 juta. Masa ngana mau beli barang sembarangan? Iya sih. Pasti ngana kritis tentang hal itu. Ngana mau beli oto, pasti ngana pikir, depe mesin, ini so pernah ganti, ini so pernah ganti. Iya, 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 iya. Kalau Apple kan memang menurut kita sih, ya, memang terpercaya, barang bagus, bla, bla, bla. Tapi nya bisa dihindari dengan barang-barang second yang so pernah rusak kita jual di Indonesia, yang ta mix dan. Isu itu yang kita bawa. Itu selalu kita bilang. Ta pe second belum pernah servis. Ta pe second belum pernah ganti kamera, ganti LCD, samua itu masih original. Itu kita bawa terus, de pe brand image kita bawa terus, dorang samua kiri kanan, "King, Koko," dia bilang, "Koko, ngana pe harga mahal." Ya, ya. Kita bilang, "Nya masalah sih, jang beli pa kita. Nya masalah, karena belum dapat." Dia beli tampa lain. Oke. 2 bulan mati total dia pe HP. Oke. Baru dia menyesal. "Ki, boleh ngana klaim garansi akang?" Ah, itulah Banua Store pe lain. Bilang, "Oh, lebih murah kok di sana." Mar kita nya bilang begitu kata. Hah? Kita nya bilang begitu. Ya, dorang kan yang bilang pasti itu lebih murah di sana. Tete itu hilang, oh. Bertanggung jawab pesat. Dan bukan cuma satu kali terjadi, dan sering terjadi pa kita, dang. Nah, misalnya ada juga yang beli di online, yang garansi resmi, pas rusak, nya bisa klaim. Meskipun bisa klaim, dia nya bisa klaim karena di Palu agak susah klaim garansi, meskipun garansi resmi dan mau bawa ke toko pun bisa tembus-tembus sampai 2 bulan. Kita bantu akang, nya sampai 1 bulan so klaim garansi, so garansi resmi lagi. Nah, akhirnya kita tamang-tamang itu samua itu dorang lia kita pe brand image ini mulai percaya dang. Ini bukan tentang harga, men. Iya, ini tentang kenapa kenyamanan bapake dan rasa aman. Kenyamanan, trusted, baru merasa safe. Safe. Kalau ngana mo pake handphone, ngana nya peduli. Kalau kita HP rusak, aduh, mo komplain pa sapa? Ah, kita bilang itu kenapa buka itu? Kontroversi itu. Salah buka ya, Ki. Kita bilang, "Kalau ngana mo cari murah, ngana beli di online jo." Iya, harus tahu-tahu ya kalau beli putus. Iya. Mar kalau ngana beli pa kita, yang ngana beli bukan cuma HP. Tapi kita pe pelayanan. Pelayanan. Kita pe after sale ngana kita beli, kita jual. Dan kita nya akan persulit manusia pembeli pa kita. Tapi customer, kita nimau, paling nimau persulit kita customer. Kayak ada istilah, "Kak, hilang ta pe nota. Kak, hilang ini." Kita nya akan persulit, kita akan cari tahu meskipun itu kesalahan konsumen toh. Iya. Kita akan cari tahu, kita mulai depe post, depe WA, kapan dia ba-chat. Oke, torang kan boleh ada Ada depe history, history digital kan banyak, men. Iya, history digital banyak. Nah, singkat cerita, kita rubah itu Banua Seluler jadi Banua Store, orang mulai banyak babli, beli, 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 beli. Kita rasa memang betul-betul juga berkat Tuhan di situ. Maksudnya kita jadi, kita sewa toko, kita sewa toko itu kontroversi le. Kontroversi le? Di belakang pasar di Palu. Bukan dekat pasar tradisional. Kalau ngana mo lewat, ada orang jual kambing, jual ayam. Mar kita percaya di digital, di apa, di Itu bukan kompleks seluler, toh? Bukan, bukan sama sekali. Jadi ngana baku se dengan minyak kalapa. Yes, orang jual sisiru. Kenapa target pasar bagaimana ini, Breki? Dia jual iPhone di antara barang-barang kebutuhan pokok. Pokok. Memang. Mar agak jauh sadiki dang. Mar itu so kurang sekitar 10 meter. Namanya daerah pasar, ya daerah pasar. Kita percaya dang. Kalau ngana pe produk bagus, ngana pe kualitas bagus, Di mana pun. Bukan masalah. Iya. Di era digital sekarang ya, yang ngana bisa ba-endorse sama sapa saja. Iya, iya. Ya, kita percaya. Kong kita all in. Kita kase pindah ta pe dana dari Ampana. Samua? Nyanda, 70%. 70%. Karena so nya bajalang di Ampana. Di Ampana yang maupun Xiaomi itu dengan iPhone so nya bajalang? So nya bajalang karena toko lain so bajual Xiaomi. Oh, toko lain mo jual Xiaomi. Kita depe kayak pelopor. Akhirnya toko lain sio ikut samua. Woi, banting harga, banting harga, banting harga. Kita bilang, kita pe kapan, maksudnya bukan kapan kita kaya ya, bukan maksudnya. Maksudnya kita pe proses akan lama dan kita berproses lama ini. Kita buka 70%, kita buang ke sana, kita minta tolong pa tamang-tamang, kita nya malu, kita COD. Pernah kita ba-COD dengan sepeda. Di Palu? Palu. Sepeda? Sepeda. Karena kita pe motor yang kita ini, kita pe karyawan ada pi ambe barang. Jauh nggak? Mana? Naik sepeda. Agak kosa, naik turun. Ngantar surat. Kita taruh di tas, kita COD naik sepeda. Ih, anjing, iki, ngana pe dari nol binatang. Iya. Antar sepeda. Nah, kong? Naik sepeda. Kaget itu orang, pe baru bawa HP harga berapa itu waktu itu, eh? Harga 8 juta 800 kalau nggak salah. Deng tas. Deng tas. Ya. Kong pa polisi pe rumah. Oh, Komdan yang beli. Komdan. Hei, ini bilang, "Ih, mana store?" Dia, pertama dia kira kita pertama mau minta sumbangan, tau. Kita naik sepeda, ta parkir, kita yang, kong kita, "Siang, Pak, dengan Bapak ini yang tadi batelfon?" Kita, "Oh, iya, mau apa, Dek?" "Pak, ini dari Banua Store, Pak." "Ah, naik sepeda." Kaget dia. "Iya, Pak, soalnya motor ada ta pe karyawan pake." "Oh, iya. Sudah transaksi sudah, tinggal aku. Jadi, so berapa kali kita ba-COD juga naik motor, deng ta pe tamang itu. Akhirnya ta pe tamang kasiang nya bisa imbangi dang. Karena semakin lama semakin itu ubah dang. Yang ubah yang musik tuh. Iyo, semakin lama semakin besar torang pe anu. Dan waktu itu kita sempat berhenti di Banua Store Palu. Nggak sempat berhenti? Berhenti, sempat berhenti bajual dang. Oke, berapa lama? 1 bulan kayaknya. Astaga, lama, Iki. Karena kita bapikir, kayak kita bilang, "Ah, nggak bisa ini, Ki." Kenapa pikir? Kayak ada struggle, iyo, kayak struggle, "Nggak bisa ini, Ki." Mana nggak bisa lawan ini toko-toko besar dang. Pasar-pasar pinggir jalan, po. Aduh. Iya sih, iya. Tatulis logo Apple pe basar. Kong kita di maso lorong, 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 di rumah, di pentras, di muka rumah dengan start enam biji handphone. Oke. iPhone enam biji. iPhone enam biji di Di itu rumah itu. Di rumah. Nah, kong? Itu maso di lorong. Ah, tambah lama tambah rame, akhirnya ta pe tamang-tamang samua. Ngana pindah di pasar. Nah. Kita pe nilai plus waktu itu mungkin ya, mungkin ya. Ketika kita bajual, kita kuasai itu spesifikasi dong. Ngana mau jelaskan le, Iyo. Rupa talang air le. Nah. Pak, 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 pak. Apa perbedaan iPhone 6 dengan 6S, dengan 7, dengan 8, kita gula dan langsung ini. Akhirnya mulai percaya dengan itu, akhirnya ini bukan cuma tentang harga. Bagaimana ngana bisa menjelaskan secara edukasi, Product knowledge, ya? Product knowledge, itu, bagaimana jelaskan depe after sale. Nah, kita tentang kepercayaan. Kong, kita pikir begini. So tabuka di Masoma, iyo, Masoma ada tambah. So tabuka di Palu ini. Di pasar ini. Rame. Rame. Rame sekali. Dan bahkan sempat jadi, maksudnya, bahan bacarita lagi di area-area situ. Kita ndak pernah peduli dengan harga. Kita ndak pernah, ketika ngana mau usaha, menurut kita, ya, jangan ngana lia orang lain. Ngana bisa bandingkan, mar jangan jadikan itu ngana pe patokan terus setiap hari, dang. Karena semua orang kan kita percaya semua orang pe tantangan, pe tembok itu beda-beda. Beda-beda. Jadi ngana bagusnya ambil pengalaman dari samua tuh. Dari samua. Iya. Jadi jangan terlalu, "Oh, depe harga lebih murah, kita musti iko pa dia. Oh, depe harga lebih murah, kita musti lebih murah dari dia." Bukan itu. Iya, bukan itu ngana iko, ya. Ngana harus ada ciri khas masing sendiri, dang. Jadi bukan cuma patokan harganya. Iya. Misalnya begini. Apa yang dia kasih dari harga itu? Iya, misalnya ngana jual panada, harga 15.000. Di sebelah jual 12.000. Apa depe beda? Ah, itu kan depe beda, kan? Nah, orang bilang, "Ah, lebih baik kita beli 12.000, sama-sama panada." Iya, sama. Menurut orang umum. Iya. Menurut yang pemakang panada, yang bapikir pendek, yang pikir pendek, iya, bapikir itu. Kan yang bapikir panjang, yang pemakang panada yang mengetahui depe kualitas, otomatis dia akan sekedar makan, men. Dia mau tanya dulu. Depe ini apa? Ada pakai apa? Pakai apa? Kenapa bisa beda 3.000 dengan di sebelah? Bahkan dia mungkin beli dua-duanya, atau dia bandingkan, dia rasa. Yes. Oh. Jadi bukan cuma masalah harga, ini bisnis bukan cuma tentang murah terus murah, murah, murah. Kalau cuma tentang murah, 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 semua orang bisa. Semua orang bisa sih, cuma baku tulis harga kok. Oh, baku tulis harga, mau jual, kita jual modal. Mar abis itu pe pas ngana komplain, ta lari. Ya, ya. Nah, di situ kita menghadap, kita hadapi apa yang rusak, kita telepon. Malah kalau ada rusak, kita telepon. Iya. Teleponnya langsung. Wah. Kita telepon. Kita ajarkan itu pa ta pe karyawan-karyawan, dang. Kita bilang, "Jangan bikin susah orang." Dan kita marah sekali itu. Memang mungkin sekarang depe skala lebih basar, dang, lebih banyak, dang. Jadi mungkin beberapa kita miss, dang. Dan selalu kayak tadi dan Koko pe tamang, dang. Iya, Koko pe tamang yang signal miss itu, kita ko bilang, kita so sounding ulang, dan langsung kita marah, dan kita paling mau, kita pe uang pas-pasan. Sudah so jalan nih. So jalan nih di Banua Store Palu. Palu. So bagi di medsos, segala macam, nah. Itu tahun lalu, bulan 4. Baru tahun lalu? Bulan tahun lalu itu kita baru ada toko. Di tengah Spekulir lagi. pandemi. Di tengah pandemi, ya? Tengah pandemi. Di Palu nih? Di Palu. Nah, 2021. Satu. Nah. Bulan 4. Bulan 4. Bulan 7 kita mulai takumpul dana, dang. Oke. Kita nyanda ada dana, yah, sadiki sih. Maksudnya untuk ukuran toko handphone ta mo buka di Manado. Iya, untuk toko handphone Apple. Kita banasar. Kita bilang, "Tuhan, kita suka buka di Manado. Kita suka invasi ke Manado." Kiapa ngana tapikir Manado? Kita pertama-tama banyak di sini. Oh iya, betul, karena kuliah sini. Iya kan? Kita tahu orang Manado. Oh iya, ngana tahu orang Manado yang memang ini mau kering. NKRI pula, mar NKRI ini masih, apa istilah yang baru tren sekarang. Apa dang? Ada tren lama dang. Apa? Lebih baik kalah. Lebih baik kalah nasi daripada kalah aksi. Eh, itu sampai di Jakarta ya, guys, ya. Sampai Jakarta itu? Sampai di Jakarta, sampai orang semua tahu bahwa orang Manado itu kuat bagaya. Kuat bagaya. Dorang nya peduli dorang pe perabotan rumah, dorang pe rumah model bagaimana. Yang penting dorang keluar dulu dengan gaya. Ya, 10 miliar. Itu sih memang sudah jadi apa ya, pengetahuan umum lah kan. Nah. Mar, orang Manado katu bae-bae dang. Secara apa, bro? Secara apa, segi ekonomi, Manado itu Sulawesi paling maju. Sulawesi, di Sulawesi. Di Sulawesi. Makassar, dang. Mar kalau pertumbuhan ekonomi kita yakin masih Manado. Dengan skala yang kecil ini, depe orang Manado ini konsumtif sekali. Iya, konsumtif sih. Oh, baju, baju, putaran uang cepat sekali. Belum tu torang pe masakan-masakan banyak sekali rampa-rampa. Banyak sekali baju, HP. Sadis Manado pe konsumtif. Sadis, sadis Manado. Maksudnya, ya selain Makassar, Manado lah, kita bilang. Nah, jadi kita pikir, oh, ditambah lagi, teman-teman banyak sana. Kita ke sini bulan Agustus. Nah, datang bulan 8. Kita bacet pa ngana. Kita bacet pa dia, dia nyendari. Tuhan. Ini tau, dari out of nowhere, siapa dong mau chatting begitu? Kita kan tau toh, jago sekali. Masa mau chatting pa kita? Lord, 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 Lord. Kita kasih yang, apa, ada yang dari kampung ini sih. Tolong, Om, boleh mau endorse. Dia nyari, kita chat, depe manajer, depe manajer balas. Kong kita bilang, "Pas apa peluncuran iPhone 13, kang?" Iya, iPhone 13. Kong kita waktu itu masih pas-pasan sekali tapi uang dan kita butuh investor, dang. Iya. Untuk skala, kalau misalnya kita berpikir, dan kalau kita so pake, misalnya kalau kita so kerja sama dengan ngana, misalnya kita mau pake brand ambassador for ngana, pa kita BA ini. BA ini, yang mau cukup, tapi dana, dang. Jadi kita butuh orang, dan kita butuh orang support di jadi investor pun. Jadi tape, jadi istilahnya tape partner bisnis, dang. Partner bisnis, nah. Tapi pikir pa ngana. Jadi dengan ngana kita nya sistem bayar. Kita bujur lah ngana, Cok. Bagaimana itu? Itulah saya jadi pemilik Banua Store Manado. Mau nda jadi sama-sama torang founder. Founder Banua Store Manado. Nah, akhirnya ta pikir itu ada juga taman. Ya, kenal toh? Ya, taman satu. Torang kan tiga orang, Brex, toh. Nah, jadi bukan cuma kita, bukan cuma Opa, ada juga teman. Ada teman satu le yang ada di luar kota. Luar semesta. Luar semesta dia. Dia kayak Elon Musk di SpaceX, di SpaceX. Kong? Nah, dari situ no so mulai. Bulan 9 itu tanda tangan. Tanda tangan yang di kontrak torang dua. Iya, torang tanda tangan, bla, bla, bla. Kalau ini Iko, pertama kita itu di Banua Store, sebenarnya cuma unboxing iPhone 13 Pro Max. Abis dari itu, kita posting tanda tangan. Kita sudah jadi pemilik. Terima kasih. The power of Rinaldi Gilbert. Yes. Sangat luar biasa. Pertama, sebenarnya torang tolak dulu. Apa maksud ini? Mo pangge-pangge pa kita apa maksud? Torang tolak dulu. Tapi tunggu, tunggu, sini. Kita rasa kayak tai di muka pa ngana, Cok. Apa? Kita rasa macam tai, kecil sekali. Sapa? Kita. Oh, nah, kong begitu Banua Store kita promo, sebenarnya so ada brand lain yang basar maso pa kita, dan brand itu sudah ada di Manado. Dia basar, dia mo pake pa kita sebagai endorsan. Dan Banua Store langsung cut. Saya tidak mau Anda ke sana. Anda di sini. Anda harus menjadi stakeholder di sini saja. Ya. Dan kita bilang pa Koko, itu kita deng Koko, kita sebenarnya tolak, men. Koko so cari itu, Koko. Iya, kita sebenarnya tolak, kita bilang, "Kok, doh. Tunggu ya, ta mo hitung ya. Aduh, kita ya bae di luar sana." Kita dengan, men, kita waktu itu terus cari juga Pak Mario, dang. Ya, Mario, yang mengana dengan ngana itu, ya. Iya, Mario, Mario, orang miskin itu, dang. Mario Almighty. Almighty. Kita bilang, "Yo, aduh, kecil kemungkinan kayaknya ini, kayaknya ada brand lain ini, tapi kompetitor, dang. Atau kompetitor yang mau masuk, dang. Kemungkinan kayaknya dorang lebih tinggi torang pe tawaran, dang." Mar tau kalau Tuhan buka jalan, kita bilang. Memang waktu itu kita rasa kecil sekali di muka pa ngana, Po. Oh, ngana kok pake Tuhan, masih salah. Jadi kuasanya besar. Kuasanya besar, Brex. Betul, dari tadi torang bilang Tuhan ini nyanda gimmick Tuhan, toh. Ya, nyanda ada, nyanda ada, Tuhan nyanda gimmick-gimmick. Ya, Tuhan nyanda ada settingan. Torang memang, torang itu sama-sama di dalam nih. Sama-sama di dalam. Baru apa, Pi? Jalanlah store. Jalanlah store. Iya, dengan ngana ini pemain baru, literally pemain baru iPhone. Anjir. Baru tuh masuk Manado. No, men. Tapi ekspektasinya sebesar ini, Banua Store Manado. Masa le? Kita beruntung saja tembus top four, jo. Top four. Top four, top empat di Sulut, maksudnya orang kenal dan so bersyukur sekali. Masa kan expect kecil dong berarti, tapi expect. Kita pe expect dan nyanda sebesar ini dan nyanda se-hype happening ini dan Banua Store Manado. Nah, sekarang Ya, boleh dikata happening sih. Eh, ya. Eh, happening sekali. Karena Rinaldi Gilbert. Wah, Ricky semua dikecam. Tiap hari datang orang aneh. Orang, no. Batanya-tanya harga. Oke. Tuhan. Nah. Ya, apa, IG coba di-hack empat kali dan torang. Iyo, kata Banua Store, saking hype-nya, empat kali dorang mo coba hack Instagram Banua Store Manado. Kita mau bilang pa itu orang. Coba bilang di sini. Itu boleh. Kalau ngana, ini sekarang ngana yang baik ya, maksudnya ngana yang baik. Ya apa-apa katu. Maksudnya, ngoni kalau ngoni pe jalan begitu. Kalau ngoni pe jalan begitu katu, mari katu. Kalau bersaing katu secara sehat. Sehat, kuat. Sama-sama katu orang mencari, iyo toh. Rezeki kan yang mau ke mana? Iyo, berkat ada masing-masing. Iya, berkat kan ada masing-masing. Cuma kan masalah sampai di-hack-hack begitu. Kalau cuma mau utus orang mau tanya-tanya harga, boleh. Toh? Mau lihat orang live boleh. Boleh kan? Banyak sampai hack begitu, kuat. Itu sama itu tuh orang pe jalan berkat. Empat kali do. Iya, empat kali do, Tuhan ampun, Ricky Bafe itu admin. Kita lagi gugup, men. Banua Store pe followers berapa sekarang? 42. Wih, 42 ribu akun asli. Ah, beli no. Eh, tidak beli no. Tidak beli. Asli real. Itu murni karena kepercayaan. Oke. Dan jalan sampai sekarang kan, torang. Nah, ke depannya kamu suka bikin apa di Banua Store? Ke depan. Nah, ini torang semua tutup juga ini. Semua apa ini? Semua spoiler ini. Ah, spoiler kecil-kecilan lah. Kecil. Pokoknya adalah torang mau buka. Torang mau buka. Oh, cabang baru lagi, mau buka cabang baru. Iya. Di mana, Suki? Hah? Kan dorang masuk pa torang. Hah? Kan dorang masuk pa torang. Iya. Torang masuk pa dorang. Oh, torang masuk pa dorang. Baku masuk torang. Baku masuk. Oh, betul. Mengerti? Betul, mengerti. Kan masuk cuma dorang yang boleh kamari. Iya, jadi torang yang boleh ke sana. Torang yang mesti ke sana. Torang mesti melebarkan sayap juga. Kan sama-sama kok torang tuh mencari di dunia. Depe berkat kan ada sendiri-sendiri. Iya. Jadi ke depannya, tu store itu nyanda mo bikin apa-apa tu store? Nyanda mo, itu depe model mo begitu? Mungkin mau upgrade-upgrade sedikit dang. Oh, update-update apa? Update-update minor. Iya, update-update minor. Iya. Lampu ke atau apa? Iya, lighting ke atau depe. Rencanaku ada nanti ada apa? Pajangan Apple Watch atau MacBook dan. Oh, di dalam. Itu kan belum ada toh. Oh ya, itu belum ada. Tapi kan menurut kita nggak perlu, kalau orang suka beli ya beli, nggak perlu mau pajang sih menurut kita. Iya sih. Cuma estetik dan. Oh, estetik. Depe estetik mahal. Iya, karena satu unit tuh mesti pajang. Mahal tuh, ya. Bahan. Iya, Pak. Nah, apakah tuh rencana ke depan? Ngana pe rencana dulu. Kan cuma bisnis ini yang ngana mau geluti. Ada sih. Apa, Prex? Atau belum suka mau bilang? Iya, ya, iya, belum suka mau bilang. Yang penting kita mau bisnis kan, mungkin kita ini suka sekali. Banyak sih mungkin suka mau sentuh area lain. Zona nyaman, apa kan mau keluar dari zona nyaman ini? Iya, karena kan so, mungkin kan so. Yang pernah nyaman sih ini zona. Oh, yang pernah nyaman sih. Mencari nyanda yang saya, mencari kan susah. Terus mesti berinovasi tiap hari, bikin konten tiap hari. Ah, di Banua Store jual apa saja sebenarnya kalau orang yang ingin tahu? Oke. Kita sebenarnya mau suka mau jual apapun yang Apple Store jual. Apple Store resmi nih. Iya, Apple Store resmi. Karena ah, ini mau kasih tahu ini di sini. Apa? Jadi di Indonesia ini banyak orang salah persepsi dang. Oke. Kita nggak bisa sebut, nggak usah bilang brand dang. Oke. Toh, di Indonesia ini ada dua importir. Eh? Importir? Iya. Jadi di Indonesia bukan Apple Store resmi, dorang itu reseller. Tidak ada Apple Store resmi yang masuk Indonesia. Tidak ada. Sampai detik sekarang Apple Store belum masuk di Indonesia. Yang ada cuma reseller. Reseller, authorized reseller. Sama. Jadi yang resmi dari Apple-nya tidak ada di mana? Di mana? Di Indonesia. Iyo, yang ada di perwakilan. Perwakilan reseller. Reseller. Oh, jadi sama dang jatuhnya. Iyo, ya, makanya kenapa Indonesia selalu terlambat kalau masalah peluncuran, launching handphone. Misalnya launching iPhone 13 Pro Max, kenapa Indonesia terlalu terlambat dang? Terlambat 2 minggu. Terlambat 2 minggu? Hah? 1 bulan. 1 bulan? 1 bulan. Oh, di Banua Store berapa lama? Kalau diumumkan sekarang, boleh berapa lama dia boleh sampai di Banua Store? Kalau pa torang rata-rata 3 minggu sih. 3 minggu? Iyo, karena torang bisa titip dang, maksudnya depe pas launching, kan antri itu toh. Oh, nah, torang boleh titip pa torang pe reseller yang di sana, di luar negeri, untuk bawa ke Indonesia, untuk cuma torang untuk review dang. Wes, itulah keuntungan Banua Store Manado selalu menjadi yang pertama, apalagi yang iPhone Alpine Green itu paling pertama masuk pa torang di Sulawesi Utara. Alpine Green. Kenapa yang Alpine Green ini? Ini yang apa, purple, green, and black. Nah, thank you banyak, Ki, so hadir, Ki. Thank you so much. Ke depannya semoga Banua Store jadi lebih besar. Amin. Jangan cuma, apa kan tu, ngana pe diri yang sejahtera deng karyawan musti sejahtera. Itu yang paling penting ni karyawan sebenarnya. Andri, Andri. Andri. Apalagi Andri itu kan nadi sebuah perusahaan adalah karyawan. Ya toh? Memang musti ja feto-feto karena memang lengkali memang karyawan itu udah. Toh? Iya. Iya. Nggak usah tambah-tambah, Ki. Apa kata Ki? Banua Store kata udah bikin turnamen Mobile Legend, prize pool berapa juta itu? Prize pool waktu itu torang biking berapa ya? 20? Dua, eh, 30. 30 juta. 30 juta, 30 juta. Ya, sorry. Bukan main, Banua Store belum 1 tahun so bikin event di Mantos. Mantos. Mantos 3, belum 1 tahun. Kan itu epic sekali sih. Epic sih, kita badiri di tengah, kita badiri di tengah, kong kita bilang, "Kita ini dari Ampana, sewa Mantos, anak kampung dan anak kampung, anak, memang anak pride dan event ya, besar. Dan torang yang pertama bikin, maksudnya, yang store. Iya, store toko. Iya, mungkin ya, torang udah bisa melebel sampai ini, mungkin torang yang pertama. Tapi Banua Store pe apa banyak dan ke depannya akan ada banyak torang pe langkah-langkah marketing yang lebih out of the box, ya. Kemarin itu Banua Store Championship itu akan berlanjut. Oh, akan berlanjut? Iyo, sampai Oh, anak-anak ML, stay tune. Latihan memang. Karena ini cuma ML, nggak ada lain. Torang mau lia depe divisi PUBG atau Free Fire, kalau misalnya memang memungkinkan, torang mau bikin. Oh iya. Latihan-latihan jo Banua Store mau bikin. Depe bocoran, tahun ini kah atau tahun depan? Kita masih mau discuss ini, mungkin deng Taman Satu, deng Bro Oni. Iya, deng tong pe bro. Apa kan tu? Almighty juga. Almighty juga dia di Jakarta sekarang, cuma dia lagi ada urusan kerja. Iya. Eh, kong torang sebenarnya Banua Store, Ki. Bikin e-sport. Kita tetap pikir itu. Bikin e-sport sebenarnya. Ini ada ndak yang setuju kalau torang bikin e-sport? E-sport, Banua Store e-sport, atau apa kek, pokoknya depe nama, pokoknya Best, best. Iya. Best, depe judul best. Apa tu best? Banua e-sport. Oh, betul, Banua e-sport best. Bas, best. Bas. Bas, Banua e-sport. Setuju nggak kalau torang bikin? Pasti kalau pertama divisi Mobile Legend dong. Karena torang kan entusias. Oh, no, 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 top global apa kan? Iya, kita top global apa gitu itu. Top global komputer. Gitu kan. Iya, komputer di Ampana. Iya. Jadi, Ki, oke deh. Ke depannya masih banyak torang pe langkah-langkah ke depan di Banua Store Manado. Terima kasih banyak, Ki, sudah datang di podcast, di Posa, podcast orang susah. Di sini depe isi daging semua yang ngoni dengar. Dari mana depe pergumulan, di mana dari nol sampai titik terendah, dia bangkit ulang, gape ulang depe bisnis. Sampai sekarang ini pun, ngana pasti belum katakan ngana ini so sukses. Eh, belum. Jauh dari kata sukses. Masih jauh, toh? Dan ini torang masih struggle, masih, ya, kata sukses. Bahkan kalau ngana mau tanya pa Elon Musk, belum tentu Elon Musk bilang dia so sukses. Belum tentu. Dia so sampai Mars sana, mar belum tentu dia bilang dia so sukses, ya. Jadi, semakin kaya jo, Ki, usaha semakin lancar. Amin. Semoga torang di Banua Store semakin sukses dan terima kasih dan dadah. Bye.